Ri khou vha ṱanganedza muyeni washu. Ndi ngani vho swikelela hune vha rumela mulaedza kha Tshigubu Online Radio? Ndo swika hune nda nyaga u rumela mulaedza, ndi khou nyaga thuso. Thuso ḓe? Nṋe ndi musi ndi nga ri ndi musidzana ane ṋaṅwaha u khou fara 35 years thi. Ehe. Ee, nga 35 ndi khou i fara nga April, ndi miya vhana vhavhili. So ndi khou nyanga u ṱalutshedza nga ha vhutshilo he nda vhutshila uri ho vha hu tshi khou konḓa na ṋamusi vhu kha ḓi nkonḓela, ndi kha ḓi tou doba doba. Nṋe ndo ri ndo ḓi hwala ndi tshi khou aluwa ndi tshi khou aluswa nga mashaka u bva vhuṱukuni hanga. Ndi nga to ri u tou bva ndi tshi tou pfha tshiṱori u nga ri u bva from 9 months ndi tshi khou aluswa nga makhadzi wa miyanga. Ngori makhulu wanga vho vha vha sa nṱoḓi, miyanga vha vha kha ḓivha ṅwana wa musidzana ane o vha a bizi na zwa minzhangamo. Vha tshi ri hezwi vho nsia vho ya resort, makhulu anga vha mbvisela nnḓa vha ngori mme o bva na ene kha sale nnḓa. Havho makhulu mubeba mme. Ee. Ndi hezwi ndi tshi pfiwa nga maneiba vha tshi founela gai, no ndi nga si tou ri vho tou founela nga zwithu zwa kale, vho to ya ha makhadzi wa miyanga ngori ho vha hu tsini na tsini, vha swika vha vha ḓivhadza. Vha tshi vha ḓivhadza ndi hezwi vha tshi ḓa vha ndzhia, ndiye lwendo lwanga lwa thoma hanefha lwo aluwa from one place to another. Ee, a nga zama u vha fast nyana ngori ngori u khou amba tshi sia gepe nyana vhathu vha Okay. Kana a nwe Okay, so maḓi a ro tshuwa. Ee, no lila wa lila a si thaidzo. Ndi nga ri ndi khou tou tshuwa. Kha lile a songo shavha. Ee, no lila wa lila a si thaidzo. Ndi khou lila hune nda vha mara hone ri ndi khou ofhisi musi. baleliwa. Ha mwashara zwi khou vhaisa wa lila. Ee. Eish, yeah. So zwino havha makhadzi wa miyanga vha tshi alusa, miyanga vho ḓi ṱalutshedza upfhi ai ṅwana ro mu dzhia, miyanga vha swika hune vha maliwa huṅwe muḓini. Nazwo mara vha si vhe na ndavha nazwo, nda ḓi continue ndi tshi dzula ndo ri ha makhadzi wanga, ha makhadzi wa miyanga ho vha hu miḓi mivhili nṱha na fhasi. Ṋamusi havhaḽa arali vha siho vho ya dzi kerekeni ndi ḓo ya nda sala nga ngei muḓini wa nṱha, ende ndi tshi khou shumiswa mishumo yo vhavha ndi ṅwana ngori ndo swika hune nda aluwa vha tshi khou ḓi ndzhenisa, nda dzhena tshikolo ndi khou dzula hanefho. Hai, nda ḓi aluwa u swika kha miṅwaha ine ndi tshi ri 9 years nda dzhiwa nga mini nga ṅwana wa makhadzi hoyu wa miyanga, muzwala wa miyanga ono dzula gai Mpumalanga. Hai, vhone vha ya vha alusa na vhaṅwe vhathu vha family vha khou ḓi ri mini, hai u khou aluswa zwavhuḓi, na zwone nda ndi khou aluswa zwavhuḓi, mara u swika kha tshifhinga tshe vha ngitela zwiṅwe zwithu zwa na nṋe na ṋamusi ndi kha ḓivha ndo akhamala. Vho mu itela mini? Ndo ri ndi tshi khou vhala murole, a thi koni u amba Tshivenḓa zwavhuḓi, ndo ita Tshipedi. Kha ambe na Tshipedi a ṱanganise. Ee. Na nga Tshipedi zwo. A ṱanganise. Ee, ke rile bara ke ira grade 11 na phela a nkgopela re go na le this guy wa India wa shopo o nyaka mosadi, mara a nyake no re o nyaka mosadi straight. O no nyaka permanent resident, so wena a re o tlo irang o ka a ka no signa le wena, then after 6 months that thing re ya irang ya tswa mo systemong. So, nga nṅwe nḓila zwi amba vhone vha khou maliswa, vha khou ṱoḓa kana arali vha khou ṱoḓa maliswa kana vha maliswa. Ndi khou malisiwa. Nga tsho tshifhinga abe a thi thu vha na basa na mini zwoṱhe. Havhaḽa muthu vha ita mini, vha gidima vha tshi ya Venḓa vha tshi nyaga maṅwalo a musanda uri vha ngitele basa. And abe nga murahu a si vhone vhane vha khou tou ndzhiela basa, nthi ndi kha ḓivha na mubebi, miyanga ndi vhone vhane vha khou ṱoḓa u ndzhiela basa. Regardless uri a vha ngo alusa, mara miyanga ndi vhone vhane vha ṱoḓa vha ndzhiela basa. Hai vha zwi ita nda vha nayo basa ndi kha grade 11 i tshi ri grade 12 ndi tshi to fara 18 years nga April vha ḓi dovha vha vha busy vha khou zwi amba ndi tshi ḓi amba uri mini nṋe a thi zwi ṱoḓi u swika hune ndi tshi to vhudza na muneiba. Ee. Kha nṋe vha ri ni khou zwi khou fana ni ri a ni zwi ṱoḓi ni khou ḓo fhedza grade 12 ni khou ri nṋe ndi ḓo continue ndi khou ni alusa ndo ni dzhia ni tshi kha ḓi vha muṱuku ndi ḓo ni alusa u swika lini at least hoyu muthu u ḓo ni thusa u ḓo ni isa tshikoloni nda ri kha ndi nambe ndi dzule ndi balelwe u isa phanḓa nga dzipfunzo dzanga. Ha ra ima ima u swika na nṋe nda to swika nda tshi vho to eḓela na next door vho nthatha zwino vha si tsha nṱoḓa ngori a thi khou pfha zwine vha khou mmbudza zwone. Zwo pfana na, Hai, na zwanga zwo- Muindia. So a ri pfani hafha ri sathu tsha kule, a khou pfanisiwa na muindia kana na mukalakabee? No, ndi muindia wa Bangladesh a thi khou pfanisiwa naye. Ho muthu hu khou pfi nṋe nyaga u khou to u pfanisiwa. saina na nṋe hu bve bambiri uri ene u na permanent resident u na tshiphaza. Eh, vhanna iyi ndi problem mwashi. So nna be ho muthu ndo vha ndi sa muḓivhi thi nda ndi soko ḓivha uri hu na tshiphaza mara nda sa khou tshi shumisa nda tshi shumisa thi khou vhonala vhathu vha na zwiphaza hoṱhe hoṱhe nda nda tshi shumisa zwiṅwe zwa nga ngei tsha houḽa nda sa tshi shumisi. Ndo vha ndi sa muḓivhi na luthihi hai hanga zwi a dzikanyana nda vhuya nda ḓa nda dzula hayani ya ri i tshi to ri July before July nṋe ndo ṱuwa ra ya career exhibition UP University of Pretoria na munna wavho ngori ndi tshitshere. Nṋe tshe nda dzula Mpumalanga miyanga a thi ḓuvhi u vha vhona u bva 2000. Mara ndo ri ndi tshi vhuya University of Pretoria for exhibition nga 2007 nda wana miyanga vha hone vho ḓo dzudzanya heḽo fhungo ngori nṋe a thi khou tendela na vhaḽa vha to founela miyanga. Nṋe ndo ri ndi tshi dzhena nda lumelisa sa izwi na nṋe ndo vha ndo vha khambala tshe nda aluwa miyanga ndi sathu vha ndi sa vha vhoni. Nda ṱuwa nṋe nda ḓiyela kamara nda ya nda eḓela ndi tshi vuwa nga matsheloni nda wana vho no ṋamela vho ṱuwa vho fara basi yo thoma yo ya gai yo ya Pitori. He vhanna. Ai nṋe ndo to pfha ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi khou to vhudziwa nga matsheloni ha pfhi zwithu zwo fhela iṅwi ni khou ṱuwa upfhi Roni ho munna zwo fhela ni khou tea na ni khou tou saina ni khou tou swika na vhea saini zwo fhela then after 6 months zwi ḓo bva kha system. Sa ṅwana ndi tshi khou vhudziwa upfhi na sa zwi ita ni ḓo ḽa mini, ndo vha ndi sa ḓivhi phedze vha ri o rali ni khou zwi vhona nṋe thi koni u ni rengela phedze ni ḓo i rengelwa nga nnyi phedze ni ḓo itiswa nga nnyi mavhudzi. He vhanna. Ende thi khou amba a thi khou amba fhethu he nṋe nda ndi khou aluwa hone ho vho sa tambuluwi munna wa fhaḽa muḓini ndi zwino ndi khou amba ndi principal zwa zwino nṋe ndi tshi ya vha vha thitshere vha musadzi vha vha tshi shuma o runga. Hai hai nṋe nda dzhiwa ndo vha ndi sa tsha humbula heḽia ḓuvha mara ho vha hu dzi 7 dza July. Ra ṱuwa nda iswa fhethu ho no pfhi Mayfair ndi hone ndi khou tou muhumbuloni u khou tou vhuya zwino nga Mayfair hezwi ndo no printer marriage certificate. Zwa zwino ndo no aluwa ndi khou vhona hezwiḽa zwithu zwi kha ḓivha kha system. Haya ndo to swika ra saina uri ndi nga si tsha vha vhudza uri ndo ya kha building ifhio nṋe ndi to humbula ndo to swika nda saina zwa vha zwo fhelela hanefho. Ndi tshi humbela murahu nda vhudzwa upfhi nda ndi khou vhala Ene a tshi khou swikelela u ḓo ni isa tshikoloni. Ee. Hai nṋe nda i fhedza grade 12 havhaḽa ndi vhone vho dzhia nṋe miya okay nṋe nda i fhedza grade 12 ndo phasa zwavhuḓi badi na tshikoloni ndo vho principal vha vho applyela TUT. Nda ṱanganedziwa TUT ndi tshi amba ai zwino ndi khou nyaga tshelede registration ndi 1.5 vha ri ah ni khou ri ni ḓo i wana kha nnyi ewe 1.5. He vhanna. Havhaḽa mufumakadzi vha mbo ḓi nthatha muḓini wavho ndi busy na dzi registration dza TUT vha mbo ḓi thatha muḓini wavho. A dzula gai? Nda ṱuwa nda dzula na step father tshanga Diepsloot. Kha mukhukhu wa one room havhaḽa munna tsha muṅwe mbilu yavho ndi ndapfu. Vha ntsendelela havhaḽa munna vha ya vha tshi eḓela next door uri nṋe ndi kone u eḓela ndi vuwe ndi tshi ye tshikoloni. Vha zama vha mpha heneyo 1.5 yori ndi ye tshikoloni, zwone ndi khou ḓira zwithu zwo luga ndi khou ya tshikoloni TUT. Havhaḽa munna vha ḓi tou fha na miyanga tshelede vha ri tshukwi ngori uyu ṅwana o phasa a ri songo mu itela vhutshivha. Vha ntsha tshelede havhaḽa munna vha ifha miyanga uri nṋe ndi badelelwa university nda tshi khou ita travel and tourism TUT main camp. Miyanga heiḽa tshelede a vho ngo tsha i swikisa kha nṋe, vho mbo ḓi iḽa. Nṋe ndo continue nda dzhena TUT u swika havhaḽa munna vha ri kha nṋe uri kha nyage vhudzulo Pitori na vhangane ndi ḓo badela. Nda vhu wana vhudzulo hu khou tou badelwa 500, vha tshi badela ṅwedzi muṅwe na muṅwe vha sa mind, vha ḓi mpha na 250 uri u ḓo renga zwiḽiwa na vhaṅwe vhana. Mwashi kha ḓo thoma ri vhandele avha step father zwanḓa. Vho mo ṱhogomela nga maanḓa. Ya anga bvele phanḓa. So ndi tshi khou dzula vha sa mind havhaḽa khotsi anga vha tshi ngitela tshiṅwe na tshiṅwe. Ha swika to a point ye vha tou ri mini vha vha tshi shuma kha khamphani dzedzi khulwane dza makhuwa ya tshigonṱiri. Vha ndzhia nda ṱuwa navho vha swika vha tshi ri tshikho ndi na ṅwana khoyu u tshikoloni, nda ndi khou humbela mini ni release nyana dzi tshelede dzanga uri a kone u ya gai tshikoloni. Na ngoho Rubeni a ita ngo ralo munna wa vhathu ha ngo vha na vhutshivha ri tshugwi a ri ni khou ri ṅwana u tshikoloni na nṋe ri nga si dzhie a tshi fhedza ri nga ḓi mu dzhia u tou vha buḓo ḽe a ḽi hwala a si ḽa khamphani ḽa nga ngeno mara u ḓo i wana mishumo. Khotsi anga navho stepfather sanga sa uri ngori vha na mufumakadzi munna muṅwe na muṅwe a tshi ita tshithu u vhudza mufumakadzi a bendi miyanga. Vha ḓi dovha vha themba nga iḽa tshelede a vha ngo i swikisa miyanga. We vha iḽa. Vha tshi ḽa nṋe ndi khou fhedza ṅwaha woṱhe TUT vha ntendela ndi tshi ṅwala dzi exam mara dzi nga si bvi dzi result. Eish. 2009 ndi khou tea u humela murahu, ndi humelisani murahu a thi ngo wana dzi result. Ndi hezwi ndi tshi ri ndi zame ndi apply NSFAS, nda ya dzi ofisini hanefhaḽa tshikoloni nda ya dzhia dzi fomo dza NSFAS nda ita tshiṅwe na tshiṅwe. Dzi tshi bva dzi fomo dzi funds dzi khou tenda u bva mara dzi khou haniswa nga tshithu tshithihi, vha ri iṅwe no maliwa thoma ni ḓise mini bammbiri dza munna waṋu uri ri vhone uri u wana vhugai ine ha koni u ni badelela dzi pfunzo. Vha tshi nsumbedza kha system nda tou pfha ungari ndi khou a thi ḓivhi hetsho tshifhinga I'm only 19 years old. Ri tshi sedza vha ri kha riṋe ngori riṋe a ri na maanḓa u ita zwithu kha ṱuwe aye gai hafhaḽa Home Affairs Pretoria, hezwi zwoṱhe zwi khou itea ndi Pretoria Central. Kha ṱuwe a yo printer marriage certificate, ndi tshi swika marriage certificate tsha printiwa havhaḽa mukegulu vho printela vha to mbudza uri hetshi certificate tshaṋu it's a fake marriage. Mara mini mara thaidzo ndi uri mini tshi hone kha system why vha khou ri ndi fake marriage. Munna u shumisa tshifani tshanga hana ID number u tou vha na date of birth. Ndi tshi humela murahu kha vhaḽa vho nthata mara thi ndi tou dovha nda vha vhudza ndi uri zwiḽa zwithu zwe vhathu zwe na ngetela vha ri ni khou ri nṋe ndi ite mini ngazwo. Vho no ḽa tshelede ya muindi vha khou ḓi ila na ṋamusi. Vha kha ḓi ila na ṋamusi. Nṋe miyanga zwino ndi a humela kha miyanga, ndi a vha ṱalutshedza zwino vhathu vha ri tshukwi. Nṋe miyanga ndi muthu nne thi kona a vha ngo alusa mbaḓene, a vha koni u feisa muthu ni khou amba navho. Ho a si muthu ono kona u solva mafhungo. No, ndi nga tori vha doja. Vha a doja mafhungo. Zwino ni tshi vha vhudza nda ri zwino vhewe no mmalisa ni tshi ri no mmalisa, zwino nṋe ndo no maliwa. Nga hafha muthu a tshi ri wa nzama a ngise tshikoloni nṋela tshelede, ndi khou humbela ngori i upfhi vheiwe ni wana dzi tshelede, ndi khou humbela u isa phanḓa na tshikolo. Eish. Miyanga ndi hezwi a tshi ri yowe nṋa be hezwi zwithu nṋe thi zwi ḓivhi, he havhaḽa nṋe nda ndi muṱuku, vhone vhaṋe vha ri vhone vha vha muṱuku, muzwala wanga o to ndonga nga ningo uri hezwi zwithu ndi vho ḓo to zwi ita, eish ndo no amba na dzina ḽanga, u ḓo to zwi ita zwino after 6 months zwo no phumuluwa. A ri ḓo ḽi khatha a songo wara. Zwino abe vhathu vho no imisa dzi ṱhoho vha tshi ḓo, nṋe ndi khou to dropa out tshikoloni nda dzula fhasi. Nda dzula fhasi ndi humela gai, ndi tshi humela kha stepfather tshanga vhone a vha khou hana uri ndi dzule, mara thaidzo ngori vho no fhambana na miyanga, vhone vho no ḓi wanela muṅwe mufumakadzi. Nṋe sa ṅwana we ngori nṋe ndo aluwa ndi sina lufuno, ndi to lufuno ndi to lu renga, nda luvheledza u humela gai haningei Mpumalanga ndi ye ndi dzule. Ish. Ene o vha sina maṅwe mashaka nga nṱhani ha havho vhathu. Ndo vha ndi na maṅwe mashaka but then a thi ḓivhi uri ho vha khou itea, nda ndi na vhaṅwe maṅwe mashaka but then ndo vha ndi tshi to humbula hanevho vhathu vhavhili, a thi ḓivhi. Eish. Nda humela Mpumalanga nda dzula ndi 2010 nda dzula havhaḽa munna tsha muṅwevho munna wa havhaḽa musadzi vha vha sina mbilu mmbi, ende zwithu zwoṱhe zwa zwi khou itea vha sa ḓivhi tshithu, vha ri mini ngori hoyu ṅwana o funzea nga maanḓa, nṋe nga matshi ndi khou bonasa. Kha ṱuwa o nyaga tshikolo a ite mini call center, nda tshi wana tshikolo tsha call center tsha 3.5 hanefhaḽa Pretoria Central. Hai vha tenda nṋe ndo no tshi wana tshikolo 15 dza matshi dzo swika uri nṋe tshelede dzi bve hanefhaḽa muzwala wa miyanga vho alusaho vha ri a i nga bvi tshelede uri hoyu ṅwana a ye tshikoloni, kha dzule fhasi sa vhaṅwe vhana. Hai nda thoma u treatiwa bad zwino, ndi tshi ḽa luthihi nga ḓuvha, arali nda sa bika zwiambaro ndi nga si ḽe. To a point ṅwana wavho o vha tshi ri o ḓo dala, ṅwana wavho wa mutukana ndi wa 83 mara a si ṅwana wa vha munna. Ḽiṅwe ḓuvha nga Sunday o vhuya o kambiwa a dzhena hafha he nṋe nda ndi tshi eḓela hone, a vha a khou mfukula a tshi khou nyanga u ita mini zwa vhudzekani, ndi hezwi nṋe ndi tshi ṱavha mukosi ndi hezwi a tshi shavha. Zwino ndi tshi vuwa nga matsheloni nṋe thi ḓivhi uri ndi ite mini, ndo ḓaḓa mbilu yanga i khou vhavha, nda ita mini ngori hu na vhaṅwe mufumakadzi vha kerekeni ra vha ḓowela, nṋe nda nda vha ṱalutshedza uri tshuku hayani hu khou itea zwithu zwa so, ende nṋe ndi khou shavha u amba ngori havhaḽa musadzi obviously vha nga si nthembi. Hai havhaḽa mvele mufumakadzi vha mphelekedza ra hayani ra swika ra amba tshithu, ṅwana hoyu muṅwe muṱuku ṅwana wavho wa first born khavho a ri nṋe zwithu ndo zwi pfha zwi khou itea mara still vha khou hanedza, vha ri okay arali ni khou ri ṅwananga u khou ita zwithu so ndi khwine ini ngori fhano a si haṋu, ini ṱuwani. Hei vhanna. Havhaḽa vha munna ndi stepfather kha hoyu muṱhannga, vha ri hoyu ha ṱuwi hu ṱuwa hoyu wa muṱhannga. Hai vele hola wa muṱhannga nga 4 o'clock a fara basi yo thoma ni ri hu shumiswa dzi phatco nga ngei a ṱuwa. Hai ha nyimelo ya to sala i tshi to vha worse man. Ya to sala i tshi to vha worse to a point ye nda ri nga vho May nda dzi paka dzi bege nda ri ndi khwine ndi yo eḓela Buruwoni Pretoria. Ndi hezwi nda ṱuwa nda swika nda vha street kid. Eish. Oh. Eish. No, Songo lila muhashi ndi tshone tshifhinga tshavhuḓi uri a boḓe then a kone u tshila o vhofholowa muhashi arali lushaka lu tshi khou ḓivha vhane vha ḓo mu thusa nga zwiṅwe arali vha tshi ḓo mu thusa vha ḓo mu thusa I believe. Zwi a vhavha muhashi ni tshi khou tshila ngo to ralo muhashi. Eish, a thi ḓivhi zwori ndi ri mini muhashi. Eish. Ai nda ḓi ṱuwa nda dzula Pretoria ngari ndi nga vha ndo eḓela maḓuvha mararu badani hafhaḽa tshiṱiraṱa tshi kha ḓivha Prinsloo hafhaḽa tsini na Semi Max. Ndi hezwi u tshi ṱangana ndi tshi ḓa haḓa muṅwe musidzana o no pfhi Fhulufhelo a mbona a ri tshi khou ṅwana washu ḓuvha na ḓuvha ndi tshi pfuka hafhanoni ene u vha o dzula u vha a khou ita mini. Ndi a thi na fhethu hune ndi ḓo dzula hone arali o vha khou ya tshikoloni arali ri ndi khwine ndi nga ṋamba nda lova nṋe ndi na flat hune nda dzula hone o vha tshi dzula Sunnyside. Ra a nthusa nda hwala dzi bege hedziḽa ra ṱuwa ndo to uri ndi tende a nthuse ngori ndi khou pfha a tshi khou amba Tshivenḓa. Eish. Ai ra ṱuwa ra ḓi swika fleteni yawe kha flat yawe a tshi dzula i flat ya 3 bedroom a ri tshi u ḓo eḓela na nṋe a songo pfha a tshi wara na zwiḽiwa thi khou wana nṋe thi na tshithu mara zwezwo zwiṱukuṱuku zwine a ḓo ri khou ḽa a zwi a huna thaidzo. Hai ra ḓi tshila ra tshilisana sa izwi muthu ngori a khou aluwa na hetsho tshifhinga nda ndo no vha na 21 nda mbo ḓi wana boyfriend ndi tshi khou tshila ndo mu wana kerekeni Calvary ya Vho Masakona. Ai ra tshilisana ubva 2010 heneyo na fhulu a ḓi ri hai ndi muthu wa right ndi a muḓivha ro wana na kerekeni yeneyi i fhulu a introducer khayo. Ai ra tshilisana a mu ḓivha na ṅwana nga 2011 ri khou ḓi dzula roṱhe a tshi ḓingisa hawe hu sina na thaidzo. Mara ngori muthu u ḓivha situation yaṋu hezwi wo no vha na ṅwana muthu a vha thoma u shanduka. So nṋe nda ḓi vhudza uri mini ngori zwa zwino ndo no vha na ṅwana a thi tshena maanḓa uri ndi ḓo hwala thundu nda ya nda dzula badani ndi ḓo konḓelela ṱhaṅwe u ḓo shanduka. Ai ra dzulisana u swika hune a tshi to renga na yawe flat from Central ra Sunnyside ra dzula zwavhuḓi hu sina na hu kha ḓivha na dzedzo dzi nndwa dzashu ndi uri o vha a tshi ndzholela no a sa ndzhii sa mufumakadzi a tshi to ndzhia sa tshithu tsho dobiwaho badani. Eish. A ra ḓi dzulisana then nṋe nda mbo ḓi vhona uri mini ro dzula zwezwo nga ri ṅwaha wa 2012 2014 nda ri mini nṋe ndi khou nyanga u humela tshikoloni nda ya nda apply University of Venḓa Univen. Nṋe hone nṋe ndi tshi apply thi u to amba ngothi nṋe a huna yunivesithi ine ya nkhana ndi tshi to apply zwithu zwanga zwoṱhe zwi a ṱanganedziwa. Hai nda ṱanganedziwa Univen a ḓivha ene na Univen registration if I'm not mistaken nga ri 5000 tsha tshifhinga 2014. Ai a tenda a intsha a i badela ndi busy ndi khou ḓivha uri mini ndi khou apply mini NSFAS still NSFAS i khou ḓi dovha ya stuck nga mini nga houḽa marriage. Hai nṋe nda u dzhena ṅwaha woṱhe ndi tshi khou phasa ndi khou bvisa dzi distinction thi zwino dzi result ri dzi vhona ri khou dzi vhona fhaḽa kha fastere mara dza end of the year ni vha nga si ni fhi-vho. Yeah. A nda tshi dzhena tshikolo nda vha ndi muthu wo ḓi funa zwithu zwo dzhaiva badi nda dzhena na dzi kiḽasi dzo dzhaiva dzi ita dzi aerobics. Nda ndi muthu nda ndi cheerleader ya nthu ya kha rugby ya Univen. To my surprise uri zwithu zwi mathina zwithu zwine ndi khou zwi ita ndi khou kwaṱisa hoyu khotsi ya vhana ndi khou ḓi rengisa wine i khou tou ita zwithu zwa so habe no no vha muhulwane. Mind you I'm only 25 years old nga 2014 even though nango ndi na 30 ara if you are following your passion a zwi na ndavha zwo ri na miṅwaha mingana. Yeah. Ndi uri nda thoma u dzhena tshikolo u vhavha a tshi ḓa bva Gauteng vhukati ha vhusiku a tshi vha khou ḓo ngada. Ḓirese ngori nṋe ndi zwa zwino ndi busy after school, ndi vha ndi busy ndi khou ita mini, nda ndi khou ita sport science. Obviously ni tshi khou ita sport science ni tea u joina dzi sport tshikoloni. Nda ndi tshi driver dzi baisigira, ndi tshi ita cycling, ndi tshi gidima, nda tshi ita zwitshakatshaka zwinzhi, cause ndi houḽa muthu ane a thi nyagi u ḓivalela nga nnḓa, tshiṅwe na tshiṅwe ndi nyago tshi zama nangwe ndi sa tshikoni. Zwoṱhe dzi tennis, mini, rugby ya vhafumakadzi ndi tshi tamba. Obviously ndi tshi tamba rugby kana ndi tshi khou tamba tennis ndi nga si tambi no ambara miṅwenda. Hezwiḽa zwithu zwine nda ḓo vha ndi khou tamba ndo zwi ambara kha khotsi ya vhana ndi thaidzo. Hey, muhasho. Hai, a vhona uri mini hoyu uri ungari nda nga to ita so u ḓo stopa a engage. A ri nga ringi a ambadza nda nṋe kha nṋe ndi a zwi ḓivha uri ndi na munna, but then zwine nda zwi funa ndi nga si zwi litshi nangwe ndo i ambara ringi. So ayo ringi zwi amba uri ha u khou rengela upfhi ene a litshe zwine a khou zwi ita zwa mitambo. Ee, arali khou pfhi ṱhamusi zwine nda khou zwi ita hu na vhanna vhane vha ḓo vha vho nsedza vha ḓo vhona uri habe houḽa muthu o maliwa. Heneo vhene vha vha khou mu dzholela no mu dzholela. Ee, a thi vhathu ni to ralo izwi ni tshi khou ita zwa vhewe ni vhona ungari na muṅwe u ḓo vha a khou zwi ita. Nṋe nda ndo fokhasa kha pfunzo dzanga ngori ndi zwine nda funa zwone. Ndo ḓi vhudza uri I'm not a failure, arali ndo feila ngei murahu TUT ndi ḓo ḓisa phanḓa Univen. Hai, nṋe nda tshi dzhena tshikolo ṅwaha woṱhe ndi busy ndi khou ita mitambo yanga, ri tshi ya na upfhi mini Peter Mokaba heiḽa yo vuliwa nga riṋe vhana vha 2020 vha 2014 Univen. Ndi tshi ya ri tshi ita zwoṱhe khaye it's a problem to a point uri ṅwaha u tshi fhela ndo fhedza uri ndi ye phanḓa ndi khou tou badeleliwa iṅwe registration, a ri a thi nga i badeli. Murahu ndi tshi humbula nyana ngei murahu nyana nga vho October o vha a tshi nḓela vhukati ha vhusiku o to driver u bva Thembisa u ḓa Univen. A tshi ri o swika rumuni yanga a vhea bege yawe kha fasiṱere a khokhonya, arali a pfhi hu na muthu u ḓo ri a tshi khokhonya a khou shavha nga fasiṱere, fasiṱere ḽi tshi vulea bege ḽi ḓo wela fhasi. So vhone a tshi khou pfa zwavhuḓi a tshi khou ḓa afho rumuni yavho vha khou dzula gai, vha si khou dzula. Nṋe ndo vha ndo no bva ndi tshi khou renta, ri khou renta Maungani fhasi ya primary ya Maungani. Oh, okay. Ee, o swika hone a ri kha nṋe nyagani rumuni noṱhe, nda tshi dzula na vhaṅwe vhana ri vhaṱanu, a swika a ri nyagani rumuni noṱhe ndi ḓo badela ya i 500. So ungari ndo pfa afho a tshi khou amba uri musi hu tshi khou vuliwa fasiṱere, hu tshi khou vuliwa vothi, o vho vhea mini mini kha fasiṱere uri a pfe ho vha tshi vhona muthu uri arali if nda ndo dzumba hu sina na muthu, arali ndo ḓovha ndo dzumba muthu uḽa muthu u ḓo vula u ḓo vha khou shavha nga fasiṱere. Oh, uri bege iwe. Iwe. So hai muthu a tshi dzhena zwine a shavhisa zwone miḓini, muthu a tshi dzhena u tsheka hoṱhe, u tsheka na nga ngomu ha dzi fridge na nga ngomu kha dzi old drop. Mwashi. Hai, nṋe nda ḓi ri mini, hai, zwi amba uri ho munna miḓini ya vhathu vha tshi swika hone u ya bva nga fasiṱere, u zwi ḓivhela gai zwo bva nga fasiṱere. Hai, a tshi ḓa ḽeḽo ḓuvha ḽa October, nṋe ndi muthu we nda ndo ḓi vhudza uri mini a thi tsha preventer ngori a thi dzuli na munna, ndi tshikoloni. Hai, vhathu ra ḓi lalana, muthu a ḓi tou pretenda ngori ene o rundela kha vaslapi a fhedza a eḓela. Hai, a mbo ḓi ṱuwa humela tshikhuwani. Hezwi nṋe ndi mbono fhedza miṅwe dzi vhege nyana tharu, uri kha nṋe ri ni right na, ndi ri ee mulandu. Ara hai, nṋe ndi khou tou vhudzisa uri mutakalo waṋu ni right na. Ndi right, nṋe ndi khou ḓi control, ibile nda ndi khou ṅwala exam nga hetsho tshifhinga, a thi nda thi khou ya nda humbula na tshithu na tshithihi. Ndi hezwi i tshi ri. Dzi 2 dza November ndi khou yo vhulunga ha vha makhadzi wa miyanga vhe vha alusa. Ndi hezwi ndi tshi pfha uri hai hafha hu nga ri hu na something, vele nda ṱuwa nda ita nda testa nda wana vele uri ndi na thumbu. Yo vha ya zwi amba uri vha vha na thumbu ya ṅwana wa vhuvhili. Okay. Nṋe nda mbo ḓi mu founa nda mu ṱalutshedza ndi na thumbu, ari ee ndi a zwi ḓivha, nda ndola iṅwe ni mbudze, ndo vha ndi khou tou ndo tou zwi ita nga khole, ndi khou ri ni litshe mitambo ine ni khou i tamba. He? A thi obvious ndi khou ita sports, ndi ita sport science. Thi ndi nga si ṋamele baisigira ndo i hwala thumbu. Hai wa fhela ṅwaha nda ḓa ngeno tshikhuwani ndi December, January ndi khou tou humela. Arali ni tshi khou humela ni khou humbula u badelelwa nga nnyi registration ngori a huna na muthu na muthihi waṋu ane a khou sumbedza uri u ḓo ni thusa. Yo. Hai nda dzula ṅwaha wa 2015 u swika ndi tshi mu beba ṅwana wa ṅwana nga 2015 nga June. Hai ra ḓura thaidzo yo vha mini? Nṋe na nṋe ndo ri ndi tshi khou dzula nae a thi ngo mu ṱalutshedza thaidzo heiḽa ya murahu ngori thi ḓivhi uri ndi zwi ambisa hani hezwiḽa zwa marriage. Zwa marriage, yeah. Vhela a thi ngo mu vhudza ngori ndi zwithu zwine nda sa, ende u khou zwi wanulusa sa khou ita mini, o yo itela ṅwana certificate. A tshi vhuya murathu wanga vha hone ha zwongo a vhuya a boka, nṋe nda to mu dzudza fhasi nda ri tshuku na nṋe ndi zwiṅwe zwithu zwine a thi ḓivhi uri nda ndi tshi nga ni vhudzisa hani, mara ndi khou livhuwa uri no zwi wana. Na murathu wanga ḓi mu ṱalutshedza hezwi a tshi dzhia dzi founu a tshi founela miyanga, miyanga a tshi vha founela vha ri tshuku nṋe thi zwi ḓivhi, zwi ḓivha nga vhaḽa vho mu alusaho vha Mpumalanga, vhaḽa vha Mpumalanga vha ri ebo nṋe thi zwi ḓivhi, zwi ḓivhiwa nga miyawe. Hai hone a sumbedza u khou pfesesa, ra dzula 2015 2016 2017 zwino ill treatment ya thoma zwino. Haya vhasidzana ndi khou amba ndi khou muṅwe muthu tshe nda dzula nae ubva 2010 nṋe thi ḓivhi na zwa uri phini ya khadi ya uri i ri mini, not tse nda ndi khou nyanga u i ḓivha, but then sa muthu we nda tshila nae ubva 2010 na 2017 ri kha ḓivha ri roṱhe. Khotsi a vhana vhavho, khotsi a vhana vhavho vhavhili. Vhavhili vhoṱhe. Grozala u to renga, phenthi u to ni rengela, phedze u to ni vhudza uri ndi khou ni rengela hedzinoni dzi renge dzi shumisiwa nga khaladzi yanga ndi a dzi ḓivha, phenthi line, phonzi tshiṅwe na tshiṅwe. Hai. Ha muhashi. Ndi tshi bika. U tou thoma a mmbudza uri ndi bike mini, a thi sokou bika ndi songo vhudziwa. A ya mushumoni o hangwa ntsha tshisevho u ḓo mpfona ri ntshani tshisevho. Yeah, vha vha khou tambula. A thi biki zwine nda funa na ḽiṅwe ḓuvha a renga braai pack u vhuya a i dzulela a i paketele kha zwibammbiri zwa marotho u ḓivha uri kha tshipakete tshiṅwe na tshiṅwe o paka ṋama nngana. A thi khou amba tshiṱori. Ende ndi khou amba nga munna wa Muvenḓa. Muhashi khombelo ni rwe hoyo munna. Na musi arali a khou thetshelesa muhashi murweni muhashi. Kha to rwiwa muhashi khombelo ni rwe ngeiḽa thuba ya maḓuvha heiḽa rine ri shumisa hone i hone afho muhashi. Hai nda dzula nda konḓelela vhe zwino nthada i nga si shavhi zwino i na vhana vhavhili ndi a dzula badani na vhana vhavhili. Eish. Hai nda dzula nda konḓelela ndi tshi ri ndi u shuma airport ndi tshi ri ndi a nyaga nyageleni mushumo u kone u nyagela sakhele ine ra tshila nayo mishumo nṋe ha thi ha ṱoḓi. Nda ri i ri ndi ṱuwe ndi yo maketa ndi tshi yo maketa vhana ni ḓo vha sia nani thi vhana vha ya khireshe khireshe i tshi bva vha ḓo sala nani nda ri arali iṅwe ni hone ngori ni shuma dzi shift ni ḓo sala navho ndi ḓo ya na makete iṅwe ni songo ya mushumoni. Aya a tombudza ḽipfi ḽithihi a ri vhasadzi vho no shuma airport ndi zwifevhi. Zwi amba uri na vhanna vho no shuma airport ndi zwifevhi. Ndi zwifevhi zwi amba uri u khou pfana navho zwifevhi zwone u zwi ḓivhisani. Hai nda litsha nda ḓi dzulela nda ḓi lelela vhana ha vhutshilo vhu khou konḓa nda khou ya 2018 2019 2019 nda ḓivha ha nyagi ndi tshi vha na vhangana ha nyagi ndi tshi dzhena kereke. Na 2018 nda ḓi dzhenela kereke dzedzi dza vhaswa dza dzi fire fire i tshi tovha tsini hanefha kha riṋe. Kereke ya bva a vhona vhathu vha khou vhuya nṋe ndi sathu vhuya u ḓo ḓa a ima getheni u ḓo ḓa a nsedza. Ndi tshi vhuya ḓuvha first day nda ya kereke ndi tshi vhuya ndo vhudzwa upfhi mufunzi ine na khou dzhena kha kereke a si wa vhukuma na ḽiṅwe na ḽiṅwe hana na musadzi nda ri zwino u ḓo mala nṋe kha vhasadzi vha kereke iḽa yoṱhe naa. Ndo ri a tshi ita a tshi dzhia iṅwe information uri nṋe a ḓe a mphe yone uri ndi songo tsha ya kerekeni ndi songo tsha ya kerekeni u swikela to a point vele 2019 nda i litsha iyo kereke. Ndi tshi ri ndi khou fasta muthu a tshi khou fasta a ni tou ṱwa ni khou tshimbila ni khou vhalavhala he nṋe ndi khou fasta obvious arali ni khou mbona ndi si khou ḓa ni a zwi ḓivha uri a ni ha khou ḓa thini ni kereke ni dzhena kereke dza vhazalwane ro wela na Calvary ni a zwi ḓivha hezwi zwithu. Hai u ḓo a vha rengela pizza a vhuya a ḓa a i dudedza to dzula nayo vha khou vha na pizza i khou dudedziwa kha microwave uri munukho wa hone u hani. Vha ra to i dudedza. A to i dudedza kha vha khou i vhona kha microwave i tshi khou to thathaba zwino na ḽa dzi cheese dza hone. Ee. Uri vhone vha si vha litshe u fasta. Hai ene ndi sa litshi u ḓo ri u nṱokonya a mmbudza uri ahuna muthu ane anga tshila a sa ḽi hezwi ni sa ḽi ni vha ni muṅwevho ni ḓo ita mini nda ri a huna thaidzo a thi khou ri ni songo kona u rabela. Hai ra wana iṅwe kereke futhi ari a ri dzhene ngori a ri tsha dzula Pitori ri khou dzula nga ngeno Ekurhuleni ra wana kereke ya vho Makananisi a ḓi introduce ra dzhena yone nṋe ndi tshi tovha ndi tshi vho vha too deep into church ri khou litsha hai nahone ndi ya madimoni na mini na mini. Ndi Dracula musi uyu muthu. Kani vhone khamusi ndi tshi nga vhudzisa ri sathu ya kule vho nakesa nga maanḓa. Khamusi ndi tshi nga ndi nga tori mina ndi tshi sedza ene muṋe ha ḓi thembi uri u pfana na nṋe ndi tovha muthu ane ndi a ḓi funa ndi a ṱamba ndi clean. Maybe ni nga wana vha na dzi curve muhashi vha khou shavha uri vha ḓo dzhieliwa. Mara airport vha khou vhona vho no fhira nṋe vha khou flywa dzi celebrity musi. Hai 2019 nda ḓola muṅwe musidzana ndo ṱa muthu vho ndi nga si tshili vho ndi ndoṱhe ri ndi tshili vho na muthu vho. Ai nda tshila naye oḽa musidzana mathina oḽa musidzana na uḽa vha vho pfara nṋe ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi khou vhuya kiḽiniki nga ḓuvha 2019 nda ndi khou fara 30 years. Nga ḓuvha ḽanga ḽa birthday ndi tshi dzhena nḓuni ndi khou tou wana vhathu khe vha vha busy nṱhambethe. He? Kha vha ḓo dovholola thi khou zwi pfesesa to ngori vha khou ri mini? Mungana wa Nda ri ndi tshi khou vhuya mungana ndi nga to nda ndo mu dzhia sa muthu we nda mu ḓowela ngori ra ri sa shumi ri tshi tshila roṱhe. A mu wana nṱha Nṋe nda ri ndi tshi ya kiḽiniki o vha a tshi ḓivha uri okay ṋamusi nṋe thiwa houḽa ṋamusi u ha khou shuma. Nda mu vhudza nda pfi nṋe ṋamusi ndi ḓo vha ndi siho ndo thoma nda vuwa nda ya kiḽiniki ndi khou ita mini ndi khou yo prevent. Mathina havhaḽa vhathu vha ndi kale vha tshi communicate nṋe ndi sa zwi ḓivhi nṋe ndi tshi to ya kiḽiniki obviously kiḽiniki ndi ḓo swika nda dzula thi u ḽa ṱuwa ya gai a ya hangei hune nda dzula ndi tsini na tsini ndo tshi to tshimbila nga milenzhe. Lucky enough nṋe mudzimu vha ita zwiṅwe zwithu ndi tshi swika kiḽiniki nda wana hu tshi pfhi vhathu vha prevention hu khou thomiwa nga nṋe. Nṋe nda ṱhavha nda ḓi humela hayani ndi tshi khou humela hayani ndi khou ḓivha uri ṱhamusi ndi ḓo wana houḽa muthu o eḓela ngori u khou bva night navho a vha khou zwi humbula uri hoyu muthu anga vhuya vha na muṅwe ṅwana u tshikoloni muṅwe u creche. Nṋe ndi tshi dzhena uri ndi kha ḓi tou dzula rumuni a sathu renga nnḓu nṋe ndi tshi to dzhena ndi tshi to ri khithi vhathu khe vha bisi nṋe nda mbo ḓi ri ai fhedzisani ni songo ngo kha mala thi vhona ni sa ḓivhi ndo mbo ḓi to ri ai fhedzisani. Ndi houḽa muthu nṋe a thi tsha kona u lila ngori vhuṱungu ndo no vhu pfhesa. Hai houḽa musidzana a mbo ḓi bva a ḓi bva uḽa u khou zama u humbela pfarelo nda ri it's fine itani zwine na ita. A thi ni khou tou zwi ḓivha uri Venḓa ndi nga si vha hwale havha vhana nda ṱuwa. Itani zwine na khou ita. Nṋe nda mbo ḓi mone nda mbo ḓi dzhia founu nda founela khotsi awe na khotsi awe nda ri ndi tshi vha ṱalutshedza na haningei murahu nda ri ndi tshi vha vhudza nga mihwalo yawe vha ri thi ni ya u ḓivha uri ndi munna wa pholisa. Obviously munna wa pholisa u ita zwezwo thi. He? Ndi zwe vha vha tshi mmbudza zwone. Na hayani ha hawe ro vha ri tshi ri ndo ya hayani hawe ndi tshi tshila u vhavha. Na zwiḽiwa ndi sa fhiwi ndi tshi to dzumbeliwa mara ndi tshi shuma komcake. U swika he nga 2017 nṋe muṋe he nda to vhuya mulenzhe nda ri nṋe Venḓa a thi tshaya. Zwi a fana ndi khou yela mini ngori ndi vha ndi khou tambula. Tsheḓe o vha khou itelwa nga nnyi, nga mazwale wawe? Ill treatment vha ri mini? Vha ri mini? Ndi khou amba tseḓa eyo o vha khou itelwa nga nnyi, nga mazwale wawe? Nga muḓi woṱhe nga nnḓani ha vha mukalaha. Nga dzikhaladzi dzawe na vharathu vhawe. O na khaladzi nṋa na murathu muthihi. To a point tshiṅwe tshifhinga ho tshipfi ho bikiwa ni pfa tshi ri muṅwe a tshi ri ni avhe zwavhuḓi. Okay. Kha ri pfukisani hafho hu na vhathu vhane vha khou khomentha ngei vhane vha khou sumbedzisa uri u tou vha pholisa o no shuma airport. A huna mapholisa airport a hone musi ḽo no shuma airport. Hu na mapholisa airport. Ee. A hone airport vhathu vha tou vha sa zwi ḓivhi muhasho. Ndi ene a No, ndi mapholisa a hu na police station OR Tambo. Yeah, hu na mapholisa airport. No ri a vha ḓivhi airport. Khaladzi kha fhirele phanḓa. Kha ri fhirele phanḓa. Ee, hai ra ḓi tshila 2020 ra ḓi tshila. Nṋe nda hezwiḽa zwo iteaho murahu hezwo ndi muwana mungana wawe. Nṋe nda ḓi bvela khazwo nda ḓi sokou ḓi tshilela mara hu si tsha tou ḓifha vho. Nangwe ri tshi ḓi ita zwezwi zwa vhudzekano ndi si tsha ita ene muṋe a tshi to ḓi itela a ḓi fhedza a tsha ita zwezwi zwine a khou ita mara nṋe muṋe ndi si tsha ḓi ṋekedzela na luthihi. Ya ri i tshi ri 2020 nga COVID nṋe ndi muthu houḽa nda sokou dzula ndo esho ngari nda nga wana tshelede ndi nga ita nyana ku business. Arali nga August ngori ndi khou bonasa ndi uri hu ṅwaha thi khou badela zwithu zwinzhi. Ini ṅwalani zwine ni khou ṱoḓa zwone ndi ḓo ni itela iyo business. Nda ḓi tshimbila ndi khou nyaga fhethu hune nda nga wana nda wana space nda ṱuwa nda ya Rabasotho nda nyaga mini permit ya uri ndi kone u rengisa. Hai ra wana fhethu a nthengela container, container ḽo nga i khou ita vhoma 18,000 nda ḓi thoma nga tshiṱoko tsha vhoma 3,500. Ha business i khou tshimbila zwavhuḓi i ḓi khou aluwa heyi business ya cosmetic. Ri khou ḓi tshila zwavhuḓi i khou ḓi aluwa customer i tshi ḓa tshi ri i tshi sea change ai why ni sa rengisi fola nda ṱuwa nda renga. Zwino hu vho rengisiwa mafola na dzi dragon vhathu vha mafola vha tshi daya vha daela hanefho hune na rengisa hone. Ene khaye zwo no vha thaidzo zwiḽa zwithu. To a point uri ene a mushumoni u kona u mpfonela a ri hu na muthu o ḓo wa renga fola a ima how many minutes muṅwe a ḓa nṋe ndo no vha na ma security hafhaḽa nṋe ndi khou zwi shuma hone. To a point where zwino zwino nda ndi si tsha kona nda to baleliwa nṋe nda to holwa na sibadela ndi si tsha kona ndi tshi vho to lilesa uri ndi khou ḓi ri ndi khou ḓi zamela ngafha mara nazwo ndi ngafha nda holwa sibadela gai Midrand Castenhof. Castenhof wa swika ndi tshi ndi tshi vha ṱalutshedza thaidzo vha ri ini ni khou nyaga Casten View ini no vhaisala muhumbuloni. Ndi hanefhaḽa fhethu nthihi. Okay ndi khou shumisa medical ndi kale o mpanga kha medical u tou bva ndi tshi fhedza u beba vhana vhawe. Hai vha ntransferela nga ngei vha ri ndi bvele nda vha ndi busy ndi khou vhona mini nda ḓiselwa psychologist. Psychologist vha busy vha khou amba na nṋe to find out uri nṋe ndi kale ndi na depression ende yo no vha a i tsha vha depression yo no vha major ndi MDD. Ndi khou tou nyagelwa psychiatrist a waniwa psychiatrist vele a ḓi nthusa. Ndo dzula 21 days heiḽa period ya nthuni ndo dzula 21 days ndi tshi khou treatiwa mini zwoṱhe ndi khou ḓi amba zwithu zwoṱhe zwine ndi khou ṱangana nazwo. La ndo ḓi zwi amba zwo ḓo bva vhuṱukuni to a point where ndo fhedza ndo no vha na madokotela maṱanu, psychologist, psychiatrist, social worker, occupational therapist na physiotherapist. The way ye ndo no to vhaisalesa ngawo muhumbuloni, muvhili, zwoṱhe. Social worker a ri mini ngori thaidzo ine ri khou i pfha ende is too deep and ni nga si heal arali hu si khou vha na solution. Hu khou founelwa miyanga ha vha na mini family session uri ni kone u healer ṅwana wa vhathu. Miyanga vha tshi founelwa vha ri vhone a vha na tshelede ya transport, dokotela a ri mini vha songo wara nga tshelede ya transport, ri ḓo ḓa ra vha dzhia, kha vha ri fhe aḓirese uri vhone vha gai. A khou ṱoḓa uri hoyu ṅwana wavho stage tshine a vha khatsho heyi depression i ya to mu vhulaya ene muṋe o to ḓi eḓelela. Cause nṋe nda ndi khou nda I was on medication for 3 weeks mara medication u sa shumi ndi tshi hu tshi dzula hu khou ongedziwa dose ḓuvha na ḓuvha to tshifhinga tshe dokotela a ri mini hae ri nga si tsha engedza nthuni ri ḓovha ri khou mu vhulaya. Ndi tshi isiwa na kha CT CT scan MRI wa tou vhona uri mini vele vhuluvhi yanga ho no shifter dzi chemical imbalance dzanga a dzi tsha vha normal na luthihi. Kha vhaṅwe vhathu arali ni sa zwi ḓivhi zwi amba uri nṋe nda ndi tshi khou penga vhathu ni ḓovha ni sa zwi vhoni. So oyo mukala wawe we a vha tshi dzula naye o vha tshi ḓa tshi mu ṱolela? No, ene o vha a tshi ḓa a tshi nṱolela ngori na ene ho ḓivha na session yawe, thi ndo swika he nda amba phathi ye na ene ine a abuser khayo. Yo a ori a swika a tshi vha a vha defenseless mini zwoṱhe vha ḓi to muvhudza vha ri dokotela psychology yo to muvhudza uri na iṅwe ni na thaidzo that's why ni tshi khou tambudza hoyu ṅwana, hu na zwine a ni khou tenda u zwi ṱanganedza zwo itea kha inwi vhutshiloni haṋu na inwi ni khou tou valeliwa. Ndi hezwi o to takuwa a fhindula a ri nṋe a thi ambi mafhungo anga na vhathu nṋe thi vha ḓivhi. Hai doctor ri mini hoyu doctor wa psychiatrist anga ndi mugula a ri nṋe ndi ḓo ni thusa ṅwana wa vhathu u swika a ri if ever ri khou tou dovha ra ni engedzela iṅwe 3 weeks nṋe ndi ḓo i badela na dzula afha sibadela. Ngori na nṋe muṋe nda ndo swika hune ungari ndo vha ndi si tsha ḓipfa uri ndi muthu ndi tshi vho the way ene vhone vhaṋe vha vha khou mbona ngaho ndo vha ndi confused. Ndi tshi shavha u dzula na vhathu ndi tshi ita mini zwoṱhe then ya fhela heiḽa 21 okay ni hai sibadela tshetsho tsha psychiatrist thi a ni tshilisa muthu ane a vha sibadela ni ambara zwiambaro zwaṋu mini zwoṱhe so ndi khou founela houḽa uri mini khou humbela u ḓisela zwiambaro habe zwino ndi khou tou mu founela ḓisani hetshi na hetshi na hetshi he ni khou nyanga u ambara ni khou nyanga u ambara madokotela aṋu he ndi nga si vhe nda zwi ḓisa to my surprise zwiambaro zwe a nḓisela madzadza ane nda shuma ngaho ndo dzula muḓini. Ya hoyu munna o vha a tshi tambudza shame. Nda ri mini nda mu ḓi ṱalutshedza social worker a mu vhudza uri ndi khou humbela ni ḓisele hoyu muthu zwiambaro zwawe zwine ene muṋe u ya zwi funa. Hoyu muthu nṋe zwiambaro zwanga zwine nda zwi ambara zwine ene a zwi ṱoḓa u a dzhia a tshi fhisa. Ya hoyu munna u dangerous. Hai ha dovha vha na iṅwe session na social worker ho no tshentshiwa social worker zwino ho ḓisiwa social worker ya munna vha khou nyanga u pfha uri ṱhamusi vha khou zama u ita mini u mu shushedza nyana ṱhamusi u ḓo dzula. So heiḽa social worker uri mini nṋe a thi khou tea u vha hone hafho fhethu vha ḓo dzula naye vha vhavhili. So vha amba naye vha tshi fhedza uḽa muthu u khou founela nṋe he ni bizi ni khou fhafhaḓa mafhungo anga kha vhathu he mini nṋe ndo no vhuya nda ni vhudza uri nṋe ndi khou lwala u fana na inwi he mini mini nṋe vha khou mmbudza uri mini hoyu muthu u khou nyaga thuso na ene u khou nyaga u valeliwa na ene ha right na ene o vhaisala hu na zwithu zwo iteaho vhutshiloni hawe ha khou tenda u zwi ṱanganedza. So a ri pfani afha oyu munna wavho gai vha kha ḓi funana naye? No a thi a funana naye. 2020 ndo mbo ḓi swika hune nda vhona uri mini ngori tshe nda tshila nayo o ḓi abuse mara o ri mmbea tshanḓa ndi hezwi ndi tshi ri mini hai ndi nga si tsha kona. Nda pfuluwa muḓini ndi tshi pfuluwa muḓini nṋe nda ḓi ri mini ṱhaṅwe miyanga vho no dzika vhona miyanga ndi Soweto nda hwala dzi ndo to dzi hwala na mapholisa dzi thundu edzi vhusiku. Wa February nga dzi 10 last 2021. Ndi tshi to swika miyanga vha okay nda swika na khaladzi yanga, nda eḓela na khaladzi yanga na girlfriend yawe. Nga matsheloni ra ṱuwa ri ha miyanga. Miyanga vha ri mini, nṋe a thi na space tshaṋu, thi ni khou vhona uri nṋe afha ḽa dzi bege ndi dza boyfriend yanga. Nḓevhe dza ima nangwe nḓevhe dzanga dzi ṱhukhuṱhukhu, mara ndo to zwi pfha uri hafhanoni back to normal kha vhutshilo hanga ha u vha street kid. Again. Ndi na 33 years, vhutshilo vhu khou dovha ha vha humela kha heiḽa nyimelo ine ndi khou bva khayo. Ndi tshi tshimbila ndi tshi aḓela house to house, nṋe ndi nga amba na zwino thi ḓivhi uri zwiambaro vhunzhi ha zwiambaro zwanga zwi gai, ngori nda ndi tshi aḓela hafha nda bva nda aḓela hafhanoni, nda bva nda aḓela hafhanoni. Vhana khotsi a ṅwana ori ni songo ṱuwa navho, so na nṋe nda tenda uri mini for safety ya vhana, yeah it's fine. Nda tenda u vha sia ngori vele u khou ḓi vha dzhenisa zwikolo vha right mini zwoṱhe. Okay ndi humela nyana murahu, nṋe ndi khotsi anga ndo vha ndi sa vha ḓivhi, 2008 nda vha nyaga khotsi anga nda vha wana, miyanga vha mpfona uri avho mune na vha wana ndi khotsi yaṋu na. So nṋe khotsi anga nda vha wana 2008, ra zama uri ri ite vhushaka, ndo to khakha ngori baba ndi khou mulo thusiwa uri ndi humele tshikoloni. Havhaḽa munna vha ngitshela ḽipfi ḽithihi vha ri you are vha ri mini, ndi khou ḽi hangwa ḽia ḽipfi. Ndi khou ḽi hangwa ḽipfi ḽo tonga ḽa muthu nṋe ndo to ḓa khavho ngori ndi khou vha nyaga tshelede. Gold digger. It's a nap what wo ḽi amba nga iṅwe ndi khou to ḽi ha, not gold digger. Ndo ri mini? Ndi ḓo ri hezwi ri khou amba ḓovha ndi khou ḽi humbula. Nṋe nda ḓi bvela kha vha vhaḽa munna nda ri tshi khou ri ndi songo vha kombetshedza, arali vho balelwa u nthengela ḽeiri zwa zwino ndo no vha na miṅwaha mingafha ndi ḓo zwi ita. Ndi hetshiḽa tshifhinga nga vho 2008 ndi khou ḓoropa out. Ha havho ndi khou ḓivha, mara vha na musadzi nṋe ndi a muḓivha, mara ndi nga si nda dzula naye, nda ṱuwa nda dzula na muṅwe musadzi, houḽa musadzi a nṱanganedza. Mara a ndzhiela advantage ngori u khou vhona dzi nyimelo yanga, u vho nyanga u thoma u ngudisa vhuṅanga. Muhasho wa muthu o ṱangana nazwo. Nda ri hai hezwi ndi nga si zwi koni, hai ndi nga si zwi koni. Zwino khotsi anga vha dzhia, ndi tshi khou amba so khotsi anga tshe vha farwa 2018 vha dzhele thi. Vho ri u farwa honeyo 2018 nda ndi kha ḓivha ngei murahu muḓini hangei houḽa nda ndi khou tambula hone, vho ntsendela message via Facebook vha ri ṅwananga ndo farwa. Na nṋe nda tshuwa uri mathina nṋe ndi na khotsi. Zwa zwino vha ya nida, vha khou vha nyaga thuso dzanga, case yavho i khou konḓa badi, ndi case ya murder, vho vhulaya girlfriend. Nṋe zwino ndo to vha vhudza nda ri tshukhwi, nṋe mudzimu vho ngita nga iṅwe nḓila, nṋe thina mbilu mmbi. Nṋe u vha thusa financially ndi nga si vha thusi, mara u ḓa ndi tshi vha vhona Science City ndi ya thina thaidzo, na dzi khotho ndi a dzi athenda. Khotho ine ndi khou athenda iṅwe ndi ya dzi 19 dza April, dza May, dza zwino dza March. Hey, Moash, hey. So ndi khou nyaka u vhudzisa khaladzi, zwino ndi khou nyaka u pfesesa tshiṱori tshiḽa tsha houḽa mu India we a swikelela hune wa sainisiwa naye nga khani, tshiṱori hetsho tsho guma gai? A tshi ngo guma ngori ndo swika he nda tou vula case. Ndi na case number, ri busy zwino vho zwithu zwa tshipholisani, ndo ḓi a ḓi ni vhudza uri ri kha ḓivha busy nazwo, ri kha ḓivha busy nayo. So nda ḓi founela muṅwe wa mungana wanga nda ndo mu ḓola ri kha ḓivha tshikoloni mahoḽa, a ri ho muthu u hone u khou wanala fhethu ha so. But to my surprise ri tshi ya ro ṱuwa na mapholisa ra si mu wane, u nga ri havhaḽa vha ya muthipha. U khou thipiwa nga nnyi? Nga hane havhaḽa vha ngei muḓini he nda ndi tshi dzula hone Mpumalanga. Okay, a ri sedze hafha zwino. Ri tshi khou amba nga ene ṋamusi zwino, so ri tshi khou amba naye zwino so hu khou itea mini kha vhutshilo hawe? Ndi kha back to square one. Vhutshilo hawe zwi amba uri zwino kha zero. Ndi kha zero zwa vhukuma, ndo humela back to square one. Ndo ri ndi khou ḓi tshila zwezwo ndi khou ima ima, nda ḓi dovha nda ḓi wana muṱhannga nda ri ḓo tshila roṱhe, at least ndi thanga yanga. Ri khou tshila roṱhe. Okay, ndo dzula, ndo thoma u dzula naye zwino nga January. Zwino hoyo muṱhannga u na ṅwana wa muholefhali. A na ṅwana wa muholefhali, mme awe zwa zwino vho mu laṱedza na vha ri mini, nṋe ndi khou nifha ṅwana waṋu. U khou mbalela ngori na tshikoloni a vha tsha mu ṱoḓa, creche a vha tsha mu ṱoḓa. Zwi amba uri u khou tou itelwa mini, bammbiri dza uri a itelwe a dzhene zwikolo zwa vhana vha special. Nṋe vho ngauri nṋe ndi na mbilu vho ine a ingi ya vhaṅwe, nda ri nṋe ndi ḓo ni thusa hu na thaidzo. Hai, ṅwana o ḓa, ṅwana o no ḓa, be nṋe thi mu ḓivhi, thi u ḓivhiwa nga ene. Ndi ṅwana tshiṱuku, tshi na 5 years. Ndi ṅwana ane ha ambi, ha pfi, tshiṅwe na tshiṅwe ni to mu itela. Nṋe ndo ḓi dzhena vho tshikolo, ndi a kona u ḓivha uri zwi hafhaḽa ndi khou ḓi uri ho ṅwana u na autism thi. Vha khou ri xedza, vha songo ambesa maipfi a nṱhesa nga maanḓa ngori. Autism ndi vhulwadze vhane muthu ne ha koni u amba, hana speech, hana audiology. Khaladzi, hafha kha Tshivenḓa ri tovha madana, hafha kha Tshigubu ri tovha madanana rine vhahashi na vhathetshelesi. Sorry, na nṋe a thi na thingo dzi fhedza dzi degree dzanga na dzi diploma, but then nda ndi tshi dzhena tshikolo. Sorry. So nṋe ndi ri mini khae, a ri thusane nga hoyu ṅwana thi. A ri ṱuvuwe ri tshi ya gai, ngori u ya luthihi mushumoni ho muṱhanngai. Inwi ḓuvha na ḓuvha ri si khou ya mushumoni, ri khou vuwa ri tshi ya dzi kiḽiniki, ri wane referral letter, ri ye kha mini, kha madokotela a vhana. Vha ḓo kona u ri thusa nga hoyu mutakalo wa ṅwana, ngori ri nga si ṱwe ro mu valela hafha nḓuni vhaṅwe vhana vha zwikoloni. Hai, ri ḓo vuwa ra ya sibadela kiḽiniki, ra swika ra wana hu na ḽaini, u khou ṅala. Ndi ri arali ni khou ṅala ni khou ri eyi ḽaini ime nga nnyi? Why u tshi nga ri vhone vha wana dzi ndengwa? Ai, khulu mara ndo ḓi vhudza uri my life is it's a living testimony. Hai, ra bva dzi line ra ṱuwa, nda ri a ri khou ṱuwa ri ye gai, a ri ye kha dzi GP ri tshi swika vha ri vha khou nyanga 2300 ya consultation ngori ndi madokotela a vhana a special. A si uri hanayo, u nayo tshelede, ndi a zwi ḓivha, a ri ene a nga si kone, a ri humele murahu. A ra humela murahu, ṅwana u khou tou valelwa hafha nḓuni, ṅwana ane u na maṅwe maṋa, ndi khou amba zwino thi, o rovha vothi la fridge, ndo ḽi vhea fhasi hafha zwino. He, u na vhugai hezwi ṅwana ane a khou rovha vothi ḽa fridge? Eli vothi u na 5 years. Ḽi khou rovhiwa nga onoyo a sa iti tshithu, a onoyo. Vhulwadze vhune a vha naho vhu mufha maṅwe maanḓa manzhi, a to dzikisiwa. Hu na tshiṅwe tshiveste tshine a to ambadziwa tshone hezwi a tshi vha na haḽa maanḓa, hetshiḽa tshiveste tshi a mu tsitsela fhasi. Vhone zwino a nga ḓo vha rovha muhashi abe zwi vho shavhisa. A tshi vho to rovha. Zwino nṋe nda amba na mini nga ḽa o rovha ṱafula, ndi khou amba o rovha ṱafula, ṱafula ndo ḽi laṱela nnḓa, fridge na tshiṱofu. Yo. Khotsi awe vha mbudza uri mini, u to u kaidziwa ngo rwiwa na makhadzi wavho to ḓa vha mphathu, vha nda ri tshuku nṋe ndi nga si ri ṅwana wa muthu a sa koni u ḓi ambela, ndi ḓo mu kaidza ngo mu rwa ḓuvha na ḓuvha. So zwi amba uri a tshi rwiwa zwithu zwawe zwi a dzika. U dzika second, u dovha humela kha tsha tshithu tshithihi. Hey, so nṋe nga ḽavhuraru nda vuwa nda ri mini, ngori a ni khou ya mushumoni, vuwani ni ṱambe ri ye bara, a ri inwi muṋe ṱuwani ni noṱhe. Nda ri okay, a ri founele miya ṅwana, thi miya ṅwana vha dzula Thembisa nazwo a tendi. Khaladzi awe ane a khou ḓi mu vhudza same thing uri ṅwana kha a founele miya vha ḓe vha thuse, a mbo ḓi ṅala a driver a ṱuwa a ya hayani, a ṱuwisa houḽa ṅwana murahu. Ndi Muvenḓa uyu muthu? Ndi Muvenḓa. Ha nga ḓo tshi pfa tshi tshiṱori. Power off. Ara vhoṱhe ndi Vhavenḓa vha fana. Okay. So ḓo vha khou tshipfa kha mini? So zwino ndi khou amba uri ro sedza vhone kha vhutshilo ha zwino na vhutshilo ha matshelo, ro sedza ro livhanisa tshiṱori tshavho na kha lushaka. Hu na thuso ine vha khou i ṱoḓa kha lushaka? Ndi khou nyanga thuso ngori zwa zwino houḽa muthu o ri swika hayani a mbudza uri mini, ndi khou humbela ni pfuluwe. Thuso vha khou nyaga, vha khou nyaga thuso ḓe, vha khou nyaga muthu ane anga vha fha vhudzulo kana vha khou nyaga muthu ane nda nga wana vhudzulo kana mushumo kana u tou vha wo tou koropa. A thi mind, at least ndi ḓo kona u ḓiitela tshiṅwe na tshiṅwe nṋe muṋe, cause ndi khou zwi pfha uri zwa zwino u belonga kha muṅwe muthu tshiṅwe na tshiṅwe financially mini zwi khou konḓa. Hey, muhashi kha u dzhene vhathu muhashi ndi vhona unga ri rono uri ndi kale ri tshi khou amba muhashi, kha u dzhene vhathu vhane vha nga thusa u inoni sesi ngori tshiṱori tshawe tshi khou vhavha nga maanḓa, vhane vha nga mu thusa nga vhudzulo kana nga mushumo muhashi, ngori u khou ḓo thathiwa hu si kale. Zwino khaladzi ri tshi khou sedza kha sia ḽa muhumbulo, kana ndi nga tori ndi khou lingedza u guda tshikhuwa, thi ndo pfa khou amba tshikhuwa, kana ndi nga psychologically u hani? Psychologically u hani? Psychologically ndi nga ri for ṅwaha since mulovha I was fine, but then from mulovha na ṋamusi ndo humela murahu. Nga nṱhani ha uri o vhudzwa upfhi u khou ḓo thathiwa? Ee, ndo to vhudzwa upfhi ndo no paka na bege dzanga, ndo zama u luvheledza mbudzo uri hai. Zwa zwino ndi tshi ḓa kha nda ndo no founela kha Power, People Opposing Human Abuse, mara zwa zwino shelter a vha nadzo, a vha thu vha na space, mara vha ḓo ri vha tshi vha na space vha mbudza. Zwi amba uri sesi hoyunoni una bad luck muhashi, vhutshilo hawe ndi tshi tou sedza lwendo lwawe a khou swikelela hune wa vho tshimbila zwavhuḓi, lu khou lemela, ende o muthu zama tshikolo na mini na mini, ende o muthu pfala muthu o ṱalifhaho muhashi. So zwa tshikolo zwi khou konḓa. So ngafha ndi kha ḓi koloda dzi yunivesithi, vha dzula vha tshi khou mpfonela uri ni ḓo badela lini, a thi nayo tshelede yo badela. So kha vha ri founele vhathu muhashi nga WhatsApp. Ra vha ri founele nga WhatsApp. Kha vha ri founele nga WhatsApp. Ri na nga WhatsApp kha vha ri founele nga call. Ri kha WhatsApp. Yeah. Vho Dlena Munyai vha ri I can offer accommodation. Muhashi ndi khou livhesa nga maanḓa avho mufumakadzi wo no pfi Vho Dlena. Vho Dlena ne. Ro aluwa roṱhe ri bva roṱhe ngeni hayani. Vha na mbilu yavhuḓi a thiri. Vha na mbilu yavhuḓi nga maanḓa. Kha ri founele Dlena Munyai a swikelele hune wa thusa. Ri khou nyaga vhathu vhane vha na mbilu yavhuḓi, ni songo sokou thetshelesa tshigubu ni si na mbilu yavhuḓi. Swikelele hune ya ri founela kha 0633027439, ni ri founele nga kholo sa ri founela nga WhatsApp, ngori WhatsApp i na muyeni ane a khou nyaga thuso. Ri pfe uri ni ḓo swikelela hune ni ya muthusisana hoyunoni muyeni washu ane a khou lila, ane a khou ri khou thathiwa nga munna wawe. Ndi khou dovha nda humbela u thusiwa arali hu na maloyara ane vha zwi ḓivha zwa dzi marriage, ndi khou humbela u thusa uri marriage yanga i bve kha system, a thi ngo maliwa. Ha vho no pfi Vho Dlena kha vha nkwama, ndi khou lingedza u sedza nambara dzavho hafha. Zwi amba uri kha mitshini dzi kha founu, kha mitshini a dziho. Kha ri kwame vhathu vhane vha khou ṱalela vha sa ḓivhi namba founu dza tshigubu dzi hone hanefho kha profile, vha nga dzhena kha link nahone dzi hone hanefho kha profile muhashi. Avha ndi dzi ṅwala no dzi ṅwala, ni nga dzi ṅwala nafho, mara kha Facebook zwo leluwa muhashi. Yeah, zero. Okay, Vho Dlena kha vha a thi khou ḓivha. Kha vha tou ri itela call back. Nambara dza vha muthu. Kha vha tou ita call back muhashi kha tshigubu. Kha vha ntele call back afha. Ndi MTN namboro. Kha vha ritele call back ri swikelele hune ri a thusa unoni khaladzi ane a khou thathiwa muhashi, zwi a vhavha nga maanḓa. A zwi amba uri muhashi hana mashaka, hana vhabebi. Zwa zwino enda. Okay. Nda uri ni. Fhungo ḽa sisi ndo ḽi pfha ḽi khou vhavha nga maanḓa. Nyimele ye sisi o fhira khayo a i khou tou fhambanela kule na nyimele ye nṋe nda fhira khayo. Zwi tou uri kha nṋe vho ndo vha ndi khou tou muthu wa mufumakadzi, ndi muthu wa munna. Fhedzi sisi ndi nga mu advise fhungo ḽa uri kha thome a ḓi wane ene muṋe before a tshi fhirela kha munna. Kha thome a dzhie tshifhinga. Zwine nda nga to vhudzisa kha sisi ndi uri ndi hayani yaho ya afha hone o bva ana vhuṱamade kana na vhushaka ḓe na vhabebi vhawe. So ṅwana mukala to nga ri a ri tshena ai ngafha. A vha ngori ndi kha ḓivha hone. Oh, vha tshone, ho to dzumbama. Okay. Ndo thetshelesa. Muhasho nga ri thetshelesi vha vha ngo thetshelesa tshiṱori tsho mufumakadzi ubva mathomoni. Ṅwana mukala vha ḓo tshipfa tshi ḓo bva. Zwa zwino a ri to sedza nga maanḓa kho muthusa ngori na tshifhinga tsho tsho no ṱuwesa nga maanḓa. Clip i ḓo bva ṅwana mukala. Ri khou humbela vhathu vho no khou ḓo thusa, a ri nga si kone u humela murahu, vhathu vhashu ndo ri farela. Tshiṱori ri ḓo tshi bvisa tshi tea vhathuni, uri na musi a tshi thusalea, arali a thusalea a ita zwawe wa khaladzi, zwi kone u vha na proof uri o ḓa a lila kha lushaka. Enda nda hurini rana ri vhuisa vhone. Nṋe nda tshi ṱoḓa u commenta kha eno ngori ori u ṱoḓa maloyara vhane vha nga mu thusa. So o lingedza legal wise na? Legal wise ndo i lingedza, zwi khou konḓa, vha soko ndzhiga ṅwedzi muṅwe na. Legal wise ndo thoma u ita 2018 swika ha ṋamusi. Ngori legal wise i ṱoḓa muthu ane a vha uri u ita follow up na. Ndi dzula ndi tshi khou ita follow up, vha mpha dzi date mini. Ndo ndi tshi khou ita Pretoria, nda bva Pretoria nda ya Tembisa. Hai a vha ri ḓo pfa vha. Nda ri khou livhuwa. Ndando. Okay, khaladzi ene zwa zwino vha gai? Zwa zwino ndi hafha Bram Fischer, Soweto. Oh, wa hafho Bram Fischer. Hu to vhori rine a ri tshe haningei, ra ḓo facilitate process yoṱhe yo uri a bve hafho a ye hafho hune a khou ya hone, hafho hune Mia Bliss vha khou ri vha ḓo mu thusa, ri kone u vha na riṋe vhuyi ri tshi khou vhona zwithu zwoṱhe. Ndaa ndalo kovhela rine ri nga vhusa ngei. Hai na nṋe ri hone. Ri ḓivhi, nda ndi khou vhudzisa uri zwi nga vha hani arali muthetshelesi vha ri siela nambara dza caretaker afho, dza vhathu vho no khou thetshelesa vho dzi 10 rand na dzi 50 rand, arali vhathu vha tshi nga kona uri avho muthu vho yaho hayani vha tshi vhuya vha songo mu wana afha. Khaladzi u ḓo fhindula. Ndi zwone. Nda Nṋe sa zwino ndi nga si tori ndi muthu ane ndi khou nyaga tshelede, nda ndi khou tou humbula arali khou pfhi vhathu ni khou i koleka, kha i kolekiwa kha muṅwe muthu. U ḓo ri zwezwo vhathu yo no sengenedziwa na mbudza uri ndi ḓe ndi dzhie, kana hanefho kha shoni. Nori arali muashi matshelo to vho ri vhoi nṋe ri tshena dzigoloi ro rengisa zwikorokoro zwa tshi ri tswenya, ra heyi process ra ḓo i facilitate muashi, ra ḓo ra mu dzhia. Capitec yone ndi nayo, but then a thi ngo tou nga ndo dzhena ungari ndi khou nyaga tshelede. Ra ḓo mu dzhia ra mu isa ngeni Oliveni muashi, ngori ndi nḓilani, ri tshi khou bva Roodepoort khezwiḽa ri khou ṱuwa ri khou dzhena ndi tsini na Roodepoort, N14 khezwiḽa ra vha ri khou swika Oliveni. So unless hu na muṅwe muthu ene anga ri tshigubu, matshelo ndi nga ḓa nda ni dzhia tshigubuni na vha hone vheiwe, ri ṱuwe ri ye hune huiwa khaladzi a vha hone. A thi ḓivhi uri zwo tendelwa kana ri vha ri khou khakhela muṅwe munna na, a thi ḓivhi vho vhathu vhashu. Then ri mu ise hafho Oliveni ha vha vho no pfi Mia Bliss, a dzule hone muhashi na rine miṅwedzi tshi fhela. Arali kha mufumakadzi no pfi Glena, yeah, na rine sa tshigubu arali ṅwedzi wo fhela zwi khou bala zwiṅwe, muhashi ri nga ḓi ita kose arali nazo. Yeah, hu na muthu ane nga mupha mushumo, hu na muthu ane nga mu ṱoḓela mushumo, kana hu na dzi manager, hu na vhathu vhane vha dzi khamphani, arali vha tshi nga ḓi mpha kana ku mushumo nyana, zwi nga vhesa khwine nga maanḓa. Yeah, muhashi ho mufumakadzi a tshi khou zwi amba zwavhuḓi. Khumbela Mia Bliss vha WhatsAppele muhashi. Vha ri kha vha ri WhatsAppele kha dza Tshigubu Online Radio, kha vha ri WhatsAppele kha 0633027439. Zwine nda khou nyaka u zwi pfukisa ndi zwa uri ho mufumakadzi u khou sumbedzisa uri ene ha ngo ṱoḓela tshelede. Zwine a khou zwi ambisa zwone muhashi, nna ngori vhavenḓa thini ya zwiḓivha zwa uri vha a sema. Vhavenḓa na to thoma to humbela donation vha koni sema, vha khou ita dzi joke nga ini. So ho mufumakadzi u khou amba uri a thi ngo to ḓela donation kana tshelede. So ri khou tou humbela muthu ane a nga tori nṋe mufumakadzi ndi nga swikelela hune ndi a ḓi to mu thusa nga mushumo, ngori hevha noni vho Glenn Munyai vha khou sumbedzisa uri nṋe ndi nga mu thusa nga vhudzulo. Mwashi ndi khou ṱoḓa vho Glenn a thi khou dzi wana nambara dzavho afho kha WhatsApp ya tshigubu. Okay, vho Glenn kha vha mbaze kha namba kha founu yanga arali vha tshe nayo heiḽa ya Vodacom. I ri ndi lavhelese na musi ngori nambara dza vhathu kana kha vha to ita call back. Mwashi ri pfe uri vha ḓo mu thusa. Amba na havha ndi khou ḓa. Hello. Ya, enda. Ndi madekwana. Ndi madekwana vhuḓi uri ndi hone. Nṋe ndi pfesesa uri arali hu na muthu ane a vha uri u khou ḓo dzhia tshigubu online radio a vha isa hangei hune a khou pfhi mufumakadzi wawe vha hone hafho, it's a part of protection. A thi vhoni zwi tshi nga vha na mulandu, na musi arali hu tshi khou pfhi zwi khou ṱalutshedziwa mapholisani zwi vha zwi si na mulandu hezwo zwithu. Tshigubu tshi vha tsho tamba iṅwe role ya vhuḓisa kha uri mufumakadzi a vhe safe, cause a huna muthu a sa zwi ḓivhi uri fhano South Africa hu ḓalesa mabulayo a vhafumakadzi. Ndaa. Ya, khezwi vho liposa zwavhuḓi, ri khou livhuwa nga maanḓa. Ya, vho livhuwa zwavhuḓi Mwashi. Iya, vho livhuwa zwavhuḓi, zwi amba uri ri ḓo pfa uri ndi nyana a ḓo ri thusa Mwashi. Ndaa. Mia Blessy kha vha thi khou dzi wana nambara dza a dzi khou swika. Ende number phone a vha tou ri itela call back Mwashi. Kha vha ite call back zwi fast nga maanḓa. Zwi fast nga maanḓa. Kha khedzi dza MTN dza tshigubu online radio. Yeah. Kha vha ri call back. Kha vha swikele hune vha ri itela call back. Khaedzo Mwashi vho swikelela hune vha dzi ṅwala. U songo vha na muṅwe ane a khou swikelela hune wa dzhia ari hai ndo vha vhona kha tshigubu online radio hangei. Mwashi ri khou nyaga muthu ane a ḓo thusa Mwashi. Khaedzo Guys, na muthu ane a nga tou pfesesa uri nṋe ndi nga swikelela hune ndi a kona u thusa Mia Blessy vha ri mufumakadzi nga tshelede. Ndi hone vhathu. Khezo. Nṋe ndi khou pfa khou mufumakadzi. So nṋe ndi ri hai ndi na room. So u ḓo vha u khou dzula o live. Ho vha hu na dziṅwe dzi tenant. Ho na dziṅwe dzi room. Ndi dzi tenant na nnḓu haningei hune vha na dziṅwe dzi tenant, so dzi dzula nga tshaka. Okay. So nṋe ndi khou humbula uri hai hu na room nthihi hangei, u ḓo ḓivha a tshi khou ita mini, a tshi khou dzula vho for few months a tshi khou zama u vha a khou ḓi lugisa market. So u ḓo ḓivha market kana a khou ita mini, vho ḓo dzula u ḓi dzula hanefhaḽa, mara muḓagasi vho u ḓo ḓi renga. So vho Glenn ndi na mbudziso. So a nga thoma u dzula lini oyu mufumakadzi ngori u khou pfhi u khou pandeliwa? Ndi nga zama u ita arrangement uri matshelo a dzhene. Matshelo a dzhene. Okay. So that na ndi vha ndi sa dzule na dzi tenant. Then ndi vha ndi Joburg. So mara I can try to get the arrangement uri matshelo a dzhene. Yeah, Mwashi rina ri ḓi zwo ri nga itisa dzi arrangement ho tea ri khou ṱuwa ra mu tevhela ngini Bram Fischer. Ra mu isa ngi Oliven ngori na rina sa tshigubu zwithu zwa so a zwi ṱoḓi ri soko fhelela muyani. Ri vhe vhona rine vho ri vhe na vhuṱanzi. Ino ndi yone thaidzo khulwane nga maanḓa. Ri vhe na vhuṱanzi uri na ngoho. Yeah. So na thi ḓivhi. Zwo ri ḓo zwi itisani Mwashi. Ho vha Bram Fischer ndi face mini khaladzi? Face 1. Face 1 nga gai tshikolo thangani. Tsina tshikolo tshi yona tsina ZCC. Oh. Una thangeni ngangei MTN. Tsina ZCC Mia Bless. Pasi yangeni. Tsina ZCC. Oh, u fhira Shoprite. Ara tshi ḓivha kereke khulwane ya Al Shaddai. Nga tshiṱaṱa tsha kereke ya Al Shaddai. Oh, ngei hune vha na boxer. Mara boxer kha nṋe i vhe kule i murahu nyana ngei. Vhe murahu. Vhone zwi amba uri vha dzula nga ngini ri tshi khou yela vho Shoprite. Ndi Shoprite ndi nga milenzhe ndi 5 minutes. 5 minutes oh. Bram Fischer Mwashi ndo dzulesa ndi khou i ḓivha. To vha vho ndi zwo ri nga itisani uri swike. Unless vho huna muthu no Mwashi, I'm sure ḓo wana muṅwe ane a khou ri tshigubu online radio. Kha ri swikelele hune ri ya mutovhelelo mufumakadzi, ri swikelele hune ri ya muthusa. Ya arali vha khou ṱoḓa peṱirolo muhashi na nṋe ndi nga sacrifice, a thina tshena na peni, mara I can try nda vha shela petrol and then vha ri dzhia ra mu tevhela Bramfisher, ra mu sia Oliven. Yeah. Yeah, I think yeah, vha nga Muhashi. ita ndi zwi ḓo tshimbila. Yeah. Vhavenḓa a ri thusane muhashi Ri khou arali livhuwa una Mia namba Bliss, founu zwi amba uri ri dza ḓo amba na vhone, ri ḓo amba na vhone. Okay, stop. Nda. Muhashi tsho mufumakadzi zwino o wana vhudzulo. Okay, Kha ri muhashi. solve la zwiḽiwa muhashi. Ha la zwiḽiwa. Kha ri solve la zwiḽiwa. Vhathu na dzithundu. So muhashi a si vhathu vha thaidzo. rumele dzi 20 rand. A si thaidzo hezwo a si thaidzo. Kha ri dzudzanye uri a bve a ye hangei. And then khoyo Lorraine u khou ri u ḓo ri thusa. Ndi a tenda uri u ḓo ri thusa, zwi amba uri a ri kwame ri ambe naye ri pfhe uri u ḓo ri kwama. Nda. Nda. Vha muyani. Okay, a ri khou vha pfa vhana. Ya, okay, muhashi Lorraine kha ri kwame. Ri ṱuwe matshelo. I'm sure Lorraine u tonga ri ha to vha kule na lune ra vha hone, I'm sure. Ri ṱuwe naye matshelo ri yo dzhia vha mufumakadzi hangei ri vha ise Oliven. Yeah. A huna stress muhashi, arali vhathu vha tshi khou zwi funa nga maanḓa u thusa, hu khou pfi namba dza Capitec muhashi kha ri dzi ṅwale. Ndi soko pfesesa a ri soko dzi ṅwala hafhanoni. Namba dza Capitec dzawe dzi ri mini? Ri dzi ṅwale hafhanoni. 079. Avha vha ḓi thusa vhane vha vha na mbilu ya vhuthu. 079 99. Ya, kha ise phanḓa. 39703. 39703. Tshifani vha tshi khou nyaga u senda Ndi Malabane, MA Malabane, hai ri ra tshikona Malabane. Malabane. Ya ai mafheseloni ya ai. Zwi amba uri Malabane. Kha vha ndi dzi ṅwale, ndo dzi ṅwala hafhanoni. Muhashi ni nga ṅwala nga ai to vhori kha Facebook ni nga si kone u ṅwala ngi muhashi. 079 99 3 9 ndo tsima fhethu soni. Okay, muhashi vhane vha nga thusa nga dziṅwe vha ḓo thusa. Hezwi ri a ri mu dzhia muhashi, kha ri mu dzhia matshelo. Vho Raluswinga kha vha ri thusa, vha tshi nga ri thusa nga transport ri ṱuwe navho arali ri tshi ngaya, kana hu na muṅwe ane nga ri thusa kha ḓe ri ṱuwe. Ri mu dzhia ri mu ise hangeni Olivene. And then zwiṅwe zwa zwishumiswa vhaṅwe vha ḓo ḓi mu thusa, vha ḓo mu thusa muhashi. Ndi a tenda vhaṅwe vha hone vhane vha ḓo ri tshigubu kha ri ṱangane afho Olivene, nṋe ndi khou ḓa ndo fara mbete, nṋe ndi khou ḓa ndo fara tshiṱofu, nṋe ndi khou ḓa ndo fara nguvho. Ya, zwiṅwe na zwiṅwe zwine zwa nga thusa kha ri sumbedze u vha na lufuno no tiki, ngori matshelo muhashi hu a itea zwithu zwavhuḓi. Vhathu vha vhori o ḓa kha tshigubu a lila, tshigubu tshi si mu thuse. A ri khou ṱoḓa uri matshelo ri vhe ri khou sokou ri rest in peace. Ara ene muṋe o lugela u ṱuwa muhashi, kha ri tende uri a thusalee. So ene o to vhona, okay, khaladzi ene o to vhona ungari a nga kona u ḓi thomela vhutshilo a yethe, arali ra swikelela hune ri a kona u mu thusa rine. A huna zwine nda khou tou ita, ndi khou tou ḓiimisa. A huna wa mafhungo. Ara a khou kontata zwino ro dzula naye nga January, going forward u ḓo nthatha lungana nda dzula nda gwadama fhasi nda luvheledza. Muhashi to vhori na vha escort uri a ḓivhi, mara kha tendo uri vha tshi ḓo vhona tshiṱori. Ri musi na rina roya kha musi vha nga kwamea vha ri vha ḓo kha ḓe vha mphe mushumo. A ri ḓivhi. Ya ni right muhashi, ni right. Hu mufumakadzi a to wana mushumo i ḓo thusa nga maanḓa muhashi. Ya a wana mushumo zwi ḓo thusa nga maanḓa muhashi. Number phone ndi dzila ri khombelo ni dzi kope vhathu ni dovhe ni dzi paste. Nine na vha na mbilu ya vhuḓi ni soko dzhenisa naho i 50 randa i ḓo mu thusa uyu mufumakadzi. Account ndi Capitec, ndi dza Capitec dza U ḓo ri fha account number muhasho. Dzi ri 079 Capitec u nadzo, a nga ri fha kha account number dza Capitec. Ka humbela vha fare nyana ndi Zwi a vhavha muhashi, hu na vhathu vhane ndo vha ndo no zwi paka ngei nyake. Muhashi muhashi ni khou zwi pfa? Kha ri zame uri matshelo ana iwara u tshi nga kona u swika u swike afho. Ndi swika nṋe thi. Na musi ara transport i khou bala muhashi, ri ḓo ro namela. Ri ḓo ita plan. Ri ḓo ro namela. Ri ḓo ri nga ri tshi vhuya ri nyo ḽa vha khori u ḓo ṱuwa na rine muhashi. Ndi lo ri khou funa u renga goloi muhashi. Ndi lo rini zwi amba kha ri kwame. Upfi volume ya shaba. Lo rini kha ri kwame volume ya shaba. WhatsApp. Upfi volume ya shaba. Vho BMT. Ndi volume. O ndi ka TikTok zwi amba ri ka Facebook. Vhathu vha Facebook vha ndi muhashi. Facebook. Ndi thome ndi check. Oh, vhathu vha ḓo mpfara nyana nda ndo no paka thundu dzanga, ndi khou nyaga na wallet. A una stress. Right kha TikTok, yeah. A una stress nṋe ri kha ḓo. Okay. Kha Facebook i right. Ari dzhia, yeah, isha. Muhashi ndi khou nyaka u checka. Inda. Nda. Ndi ḓivhi ndi nga si yone check uri a huna zwine ri khou ita kha zwigubu ri kone u senda. Vha ri? Uri ni nga si kone u sia na ya vheiwe ya Capitec, uri arali na zwiṅwe zwine ra khou ṱoḓa contribute u fana na dzi petrol na mini zwi ḓe kha direct kha tshigubu. Ya tshigubu kha Facebook muhashi i hone ine ra khou i shumisa. Ine ra khou i shumisa i hone kha profile. Ya Capitec. Ya Capitec. So na musi vha tshi sende vha sende na reference number na WhatsApp. Reference kha vha ri WhatsAppele uri kone u ita. Na mathada. Okay, kuliwa. Muhashi vho Lorraine kha ri khwaṱhise uri ḓo ṱuwa navho havha vho Raluswinga. Havha arali vha khou ḓo ri thusa nga petrol navho zwi amba uri havha vho fonaho arali vha khou dzhenisa zwi amba uri Lorraine ri ḓo swika ni ri ya musotha. Ri ṱuwe navho vha mufumakadzi. A ri kwamani navho Lorraine muhashi. Vho no ri WhatsAppela afho. Thi khou i vhona WhatsApp yawe hafhanoni. Ri ndi swika ndi lavhelesa. Guys, rine ri tshigubu Land Radio, so mitshini i ḓo ṱuwa nayo ine ya ḓo recorda, kamera i ḓo vha hone. Nda si nga kona uri ndi nga to senda ṱhamusi matshelo, nda ndo no paka thundu dzanga thi khou kona u vhona uri tshimini tsho vhewa kha mini. No ri muhashi, kharali rine ra nga kona u wana yo ṱuwa, ri ḓo ḓadzisa na rine vhana ri khou shota. Zwinzhi vha ḓo mu thusa. Na muwana cross. Vha ḓo mu thusa musi ro no vha naye. Ara ene a khou ri zwinepe zwi bve, a songo bva khofheni kana mini, a ri na problem, ri ḓo zwi ita muhashi. Ndi nawo mask muhashi. So it can be done on that way. So zwi amba uri kha ri vhone uri matshelo nga matsheloni ri ite dzi arrangements dzo ṱuwa ri ye ngei ri mu tevhele. So avha munna vha ḓo vha hone matshelo. O ḓo vha a siho, u kha ḓivha hayani cause nangwe ndi khou mu vhudza uri u khou vhuya lini, u khou mmbudza tshine a mphindula zwone u mmbudza uri move out. So vha tshi pfuluwa afho ṅwana wo ḓo sala a yeṱhe? No, ṅwana thi o ṅala a ṱuwa naye a mu isa hayani. Oh, okay, vha ḓo dzi sia gai? Khi ndi ḓo ḓi sia na kha ṅwana wa khaladzi. Khi o ḓi tou mbudza uri ndi dzi sie na ṅwana wa khaladzi yanga. Okay, no, I know thaidzo muhashi. Nṋe situation yanga ndi uri a si uri a thi navho mme ndi navho, mara ndi tshi lilela khavho vha mbudza uri vhone a vha na space tshanga. Zwi amba uri arali vha khou ri a vha na space tshanga, ndi mufumakadzi ndi tea u vhona pulane. Kha heyi situation ine nda vha ndi khayo, ndo vha swika hune nda dzula na boyfriend. Ndi tshi dzula na boyfriend, ri khou ḓi dzula zwoṱhe ri khou ḓi tshilisana, mara a swika uri ḽavhuraru ro ḓivha na dzi phambano, ra vha na dzo phambano. Ene a vhona uri ngori u khou balelwa u raravhula thaidzo ine nda vha nayo, a ri ndi khwine inwi ni ṱuwe. And u a ḓivha situation yanga uri a huna hune nda ḓo ya hone. Nda mu vhudza nda ri ndi khou ri ndi ṱuwe ndi gai, and ha khou mmbudza zwone face to face, u khou tou mmbudza nga phone uri message wo thoma send ori if I was you I would start thinking about my future. A ri fhedzani heyi weekend ya zwino ni tshi khou nyaga vhudzulo, I want you to move out. Nda ri ndi mubve ndi ya gai, nda mu luvheledza sa muthu nṋe ndi to dzula ndi khou luvheledza ngori tshanga a thina. Nda mu luvheledza swika a to mbudza uri ndi ri kha pfuluwe. Ndi hezwi ndi tshi ḓi wana ndo dzhena kha TikTok ndi tshi wana Tshigubulu FM, nda dzhena nda vha ṅwalela mesedzhi vha vhuya kha nṋe. Ndi hezwi ndi tshi kona u vha ṱalutshedza thaidzo yanga uri tshikhu nṋe a thina fhethu hune nda ḓo ya hone, sa mufumakadzi ndi ya lala badani na. Ho mufumakadzi a si lwo thoma a tshi khou swikelela hune wa thathiwa, ono ḓi vhuya vha street kid for maḓuvha mararu. Street kid for maḓuvha mararu, o ḓi to thusiwa nga muṅwe wa muvenḓa a swikelela hune wa mufha vhulalo, zwa kona u vha khwine. Nori tshiṱori tsho fhelaho u tou uri ri nga si mu thomolise ngori muhasho nga maanḓa mulovha. Heiḽa episode ya mulovha i ḓo bva, i ḓo ṱangana na ya ṋamusi. Ndi to sa ḓivha uri sound ya hafha i hani, mara if is right ri ḓo rekhoda na haningei phanḓa muhasho. Ri ḓo kona ri ya dovha ra dzhena haningei phanḓa, ra khou tou thoma ri update vhathu uri at least they must know uri what's happening so far. Kha musi a tshi nga ri vhathu vho swike vha mu donatela tshelede yo fhelela yo vha vhugai? Tshelede yo fhelelaho yo donatiwa ndo ri ndi tsheka nga matsheloni ya ri ya vha i khou ri 2491 cents. 2400 and something. Muashi kha ri zwivhandile zwanḓa muashi. Zwo vha ri humanity i kha ḓivha hone. I tshi khou bva kha vhathu vha Facebook na vha TikTok muashi vha ri funa nga maanḓa. Tshigubu vha tshi funa nga maanḓa muashi hevha vhathu. Muashi. Hevha vhathu vha ri funa nga maanḓa. Vhane vha nga mpha mushumo kha vha ri kwame vhathu vha ri ḓo namba dzawe kha ri tshi nga mpha mushumo ngori tshipikwa musi a tshi ḓa mulovha o ḓi to amba naye a ri nda si khou ṱoḓela masheleni, ndo vha ndi khou ṱoḓa thuso kha lushaka, vha mu thusa nga masheleni, mara vhathu vhashu masheleni is not enough ngauri masheleni a ya fhela. So ndi khwine arali hu na muthu ane a nga mufha mushumo une ene muṋe u ḓo kona u shuma masheleni awe a tshi fhela at least a dovha wana maṅwe musi ṅwedzi u tshi fhela. Ende futhi muhashi zwine zwa zwone zwa vhathu kha vha mutike nga nafhela vha mutika ngawo uri na ene matshelo a kone u tika vhaṅwe vhathu. So kufunga ri nga guma ri ḓo dovha ra isa phanḓa haningei hune ra khou ya ngori hafha nga vhona phosho khulu nga maanḓa. So mushumo u khou ṱoḓa mushumo ḓe ene? A beggar cannot be a chooser. So nṋe mushumo muṅwe na muṅwe kana u tou vha wo tou cleaner a thina ndavha, tenda hu mushumo nda kona u ḓi itela nṋe muṋe. Ho mufumakadzi u khou sumbedzisa uri u khou nyaga mushumo muṅwe na muṅwe, no sala na vhana kha vhala vhathu vhane vha shumela kule. Ho mufumakadzi a nga ni salela na ṅwana, tenda vha khou shuma sa vhunga zwa zwino a sina mashaka. Ho mufumakadzi ana mashaka, mashaka awe ha muṱoḓi, vho mulata na miyawe vho mulata na khotsi awe vha tou vhori zwino avha u khou sumbedza uri khotsi awe vho ita mini, vho fariwa. Vha ḓo swikelela hune vha mu fhela vhuṱungu, vha nga si mu thuse. A thi o no zwi pfa vha tshi khou amba uri ile ya live ḽa ri vho ḽi amba ndi tshi khou nyaga thuso yo ya tshikoloni, vha ri I'm an opportunist. Ndi khou vhona opportunity zwino khavho uri ndi bangise tshikoloni, whereas ndo ḓa khavho vhutshiloni havho ndo no fara miṅwaha ya 18, ende hu nṋe ndo imaho nda vha nyaga, noti vhone vho ima ima vha nyaga nṋe, nṋe ndo to ima ima nda vha nyaga ndi sa ḓivhi, ndi tshi khou to ima ima ndi ndoṱhe, mara nda ndi tshi vha wana nda ri ndi khou humbela thuso uri ndi fhedzise, nda ndi khou ita ṅwaha wa vhuvhili TUT, nda ndi khou humbela u fhedzisa thuso u fhedzisa tshikolo, vha mbudza ḽifi ḽa opportunist. Ende ho mufumakadzi kha vhane vha zwi ḓivhi, vhane vho dzhenaho zwino, vhane a vho ngo ipfa iḽa program ya mulovha kana heiḽa episode ya mulovha ya 137, ho mufumakadzi o swikelela he a malisiwa nga muṅwe wa mashaka awe nga khani na muṅwe wa muindia, a saina a sa zwi ḓivhi uri u khou ita mini. Zwa zwino hoṱhe hune a aplaya hone bazari vha ri ene o saina, vha nga si swikelele hune vha mufha bazari, ya decline bazari ngori ho mufumakadzi o sainisiwa na muṅwe ane ha muḓivhi no muḓivha. Oyo muthu a sainisiwa naye ha muḓivhi. Ndo no mu vhona ene. Ndi khou nyanga uri ndi vha ḓisele certificate, marriage certificate ya hone ngori ya zwa zwino original yo dzhiwa nga mapholisa vha bisi nayo. A mara no hera zwi kone thi na mishonga a tshi kona u mara zwi zwino u swikela u ya bva. Ya bva khoyu hoyu muthu ngeno wa muthu. Hola muṱangano u swikela ni u ya bva. No mu wana muhasho ṱuwa na mbete yawe. So mafhi ndo khou sumbedza uri vhavenḓa vha hone dzharaṱani. Ende tshine tshavha tshone ndi tshori khaladzi u ḓo namba a vha a in charge. U ḓo namba a vha a tshi khou sedza dzharaṱa nga nṱhani ha uri u ḓo vha a muthu ane a vha uri a mu ḓivha. So nṋe a thi tsha ḓivha ngori nda ndi khou pfhesesa ungari a ḓo vha a khou ita khwine nga maanḓa ngori a ḓo vha a si khou badela rennde, a sa nga badeli tshithu na tshithihi. So ai a thi khou ḓivha mara ndo zwi pfha muhasho muṋe o ḓi ambela uri a nga si kone u dzula. Khonani yanga ndi Fabi, ro ri ri tshi swika hafhaḽa fhethu ro wana muthu a siho hafhaḽa, a ḓi ḓa a tshi ḓa mara o vha a si khou pfhesesa uri a kone a pfhuluwe, ho ḓi ambiwa naye a si khou tou nyaga u bvisa thundu dzawe zwavhuḓi, a si khou nyaga u bvisa thundu dzawe zwavhuḓi. Ro ḓi dzula ra lindela uri a bve to a point where na nṋe ro bva ra ri mini a ri ṱuwe. Hone a hu sumbedzi hu safe for nṋe muthu wa mufumakadzi, thi khou vhona hu safe ngori hoyu muthu o vha khou hana u ṱuwa, ende hu pfhi madekwe o eḓela hone, o eḓela hone hu tshipfi ha dzuli hone. So ṋamusi u eḓela gai? A vha nga si mbuyeli avha vhathu nṋe vha ḓa vha ita mini, a ḓa a eḓela hafhaḽa fhethu. For safety yanga ndi pfha ndi si safe u amba ngoho sa muthu wa mufumakadzi, a thi khou hana ndi khou nyaga thuso mara he re ya hone ro swika ndi vhathu hanevha vho no bva nnḓa. So zwa zwino khaladzi u khou nyaga uri riṋe ri ye ri mu vhee gai, ngori vha vha khou mufha bulege ene uri u khou fila ungari ha safe hafho he a fhiwa hone nga houḽa mufumakadzi, ene u khou nyaga u eḓela gai ṋamusi? Nṋe bulege ye nda ndi khou fhiwa yone nda ndi khou funa master ndi vhone vhaṋe vho ṱoḓa, ngori houḽa muthu ro mu kombetshedza u mu bvisa master ndi vha siho. So the way o vha a khou hanelela u bva ngaho na ngori tshi vho ṱuwa vha sala vha tshi khou sema naye, nda pfhesesa uri u zwi amba uri vho safety yanga sa muthu wa mufumakadzi a thi vhu vhoni. Zwino nda vhona uri mini ndi khwine ndi yo eḓela police station, ndi vuwe matshelo ndi yo nyaga bulege, ndi ḓo ḓi dzhena na kha Facebook nda vha ndi khou nyaga bulege nga tshelede ine vhathu vha mpha yone, ndi ḓo ḓi nyaga kana i tshi tou vha mukhukhu une ndi nga badela 500 ndi kone u dzula hone. Mara u tou amba vho ngoho, dzharaṱani ine ra khou bva khayo sa muthu wa mufumakadzi a hu safe ngori muthu hoyo hana vhudzulo mara u eḓela hone, mara hupfi u khou pfuluwa. A nga mbuyela nṋe vhusiku, what if a na dzi key dza spare? Mara muhasho nṋe thi vhoni a tshi nga vhuya ngauri arali o swika no ya bvisa thundu dzawe ya ṱuwa, thi vhoni a tshi nga vhuya. Ende plus hu na vhavenḓa vho swika hone fhaḽa dzharaṱani, ende hu na vhavenḓa vhaṅwe vha ḓivha hone kha tshi tshiṱaraṱa lune arali nga si kone u a dzhia dzi nambara dzavho for in case hu na thaidzo vha tshi nga swikela hune vha muthusa. Vha muthusa so. Mara ene muhashi u swikela zwino u khou ri ene a nga si a eḓela hone, u khou ri u ḓo eḓela police station nga tsha matshelo a vuwa a ṱoḓa vhudzulo. So sa Tshigubu Online Radio tsho zama muhashi, mara ene muṋe ha khou ṱoḓa u dzula hafho he a vha o fhiwa hone vhudzulo. Se nṋe ri ri pfukise mulaedza sa lushaka, sa khasho uri khoyu mufumakadzi o fhiwa vhudzulo, mara zwa zwino houḽa muthu wa vha khou dzula nga ngomu o bva, mara ene uri ha safe, a nga si kone u swikelela hune wa dzula. So muhashi ri nga swikelela hune ri khatha life so ro swikelela hune ri vha vhudza ri na recording ya he life, ene muṋe a khou ri u ḓo eḓela police station matshelo nga tshelede ye a fhiwa nga vhathu vhe vha donatela, u ḓo vuwa tshi yo ṱoḓa vhudzulo kana mukhukhu ene muṋe. Riṋe ri vha ro thusa sa khasho, ro shumisa na tshelede yashu uri ri ḓe hafhanoni, ro zama muhashi, mara ene vho ha khou tenda u dzula afho fhethu. Muhashi, ahuna zwine ra nga ita muhashi. Safety first vhathu, ndi khou shavha muthu wa munna, ndi nga si ḓi kha vhathu vha vhanna fhedzi, ndo shavha muthu wa munna. Muthu wa munna zwa zwino ndi khou mu ofha, a thi khou wana ndi khou nyaga thuso ndi tshi si wana, mara hune nda iswa he na ngisa hone a si hone. Okay. So ya vhathu vhashu ro lingedza sa zwigubu ri tshi khou amba zwino ro tshaya ro zama u contribute kha bva zwikwamani zwashu ri wane muthu no khou ri fhelekedza. Ri tse nṱha na fhasi mara zwa zwino kharali khaladzi ene muṋe a khou pfha ri nga si vhe safe nṋe ri nga si mu kombetshedze uri kha dzule nga swili. Ende na loko ntswa ra ri khou mu rengela. So ri nga si mu ri nga si mu kombetshedze uri a dzule kharali ene muṋe A rengelwa loko ntswa nga si. Muhathu ho muthu kha ri mu ise police station. So vhathu ri khou livhuwa nga maanḓa contribution ya vheiwe ine ita na riṋe sa zwikubu ra ro zwi funesa nga maanḓa uri ḽi kovhela hola ṋamusi ri vhe ri khou ḓivha uri ro mu sia na fhethu ho eḓela mara riṋe ri tsha ḓivha uri ri ḓo ita mini. Ro zama hanefha ra zama hone na vheiwe na contributor guys ri khou livhuwesa nga maanḓa no zama but then a ri.